have 10 seconds left. You have 5 seconds left. Dire team pick. This is for all my ladies who don't get hyped enough. If you've been down. Radiant team pick. Clinks. Það heyrst okkurlega í mér. Ég er komin með upptökutæki aftur. You have 10 seconds left. Og það sé ekki ykkur auka You have Microsoft. 5 seconds Ég left. var að tjekka á því. Nei, syndtæki. Allavega, sendið eitthvað í chatið ef að hljóðið er eitthvað skrítið. Dire team ban. En, heyri, við erum komin hérna í draftið. Þetta er Snorri Draganir gegn Mýmklúnum, leikur 1, og það er First Pick Klinks á borðinu hérna fyrir Mýmklúbin. Fáum að sjá alla Klinks sem er búið að vera bannaður talsvert oft á móti þeim. Kannski, já, áhugavert að rýna þessi bönnin hérna, taka út Abaddoninn ósnertur. Það er smá surprising, honestly. Og því ég veit að bæði Bjarni og Jökull fíla Abaddoninn mjög mikið. Voru góðir á þeirri hetju, sko. Þeir taka út, sem sagt, já, Snorri, já, Mýmklúburinn er First Pick. Þeir taka út, já, Dazzle, Venno og Litz. Þetta er svona, alltaf Dazzle, Venno er nú bara svona standard bönn á móti Snorra K. Það er Gleipnir special, sko. Litzin, jú, kannski þeir pikka nú Litz mikið, held ég. Kannski ekki alveg mikið signature en svona búið að vera góð þetta í mótinu hingað til, sko. Og Snorri Dragan taka út, sem sagt, þeir taka út, já, Shadow Demon, Silencer, Dawn og Undying, áhvert. Það er þá verið að targeta Jökul og Erni, basically. Já, ég myndi segja að Shadow Demon og Silencer eru frekar góðar hittir fyrir Erni og já, Jökull er flottur og Dawn. Hef ekki séð á mikið á Undying. Áhvert að þeir vilja taka hann út, sérstaklega þeir opna Snap. Já, það var náttúrulega, ég er mikið búinn að vera advokera fyrir þessu Abaddon pick í sitt hvora áttina, sko, og hann er algjörlega ósnertur eins og er. Gæti verið einmitt smá ykkur öfusálfræði hérna. Ég var líka að tala við Mýmklúbbinn í dag og í gær, sko, talandi um hann Abaddon. Svo er stundum þegar það er eitthvað svona mjög obvious hetja sem að allir vilja, þá getur oft verið bara gott að ignora hana eða kontra hana en ég er svona, ég veit ekki, mér líður svo frikki vilji fara í Abaddon með við seinustu seríuna, sko. Svo komum við það. Nei, Sun King, ok. Er þetta ignora Abaddoninn? Áhugavert. Snorri spyr, fáum við direkt kamera pluss Bergur upp í rúmi? Sko, ég var ekki upp í rúmi alveg, ég var lábra, ég svona bakkaði stólinn hans. En ég held að við keyrum í direkt kamera svolítið, sko, og mátt alveg senda mér eða með hérna konfigið svo ég getur heyrt kameran með örvatökunum og það sé svona meira smooth, þá mátt alveg senda mér það af því að músin getur verið mjög eitthvað clanky stundum. En ok, þeir svara hérna Sun-Kingin með Sus, þannig með Sus Klinks. Mér finnst Sus frekar nice á móti Sun-King, sko. Ekki endilega alltaf drepa hann, en bara basically er alltaf verið víl á hann, þannig að þú veist, hann er aldrei að fara að geta falið sig þannig lagað í teamfighturum. Þú veist ekki reliant á að fá neitt gott sentri eða dust, þannig
bara góð heiti til að finna hann og drepa hann basically og náttúrulega getur stoppað blinkið, svona soft counter í rauninni og taka Zeus Prophet Klings, ok. Ég ekki svo hrifinn af þessu Zeus Prophet saman pickjana. Þú veist, þeim vantar frontlandinu. Klings vissulega mjög tanki en hann aldrei að fara að tanka eitthvað spell, sko. Basically, mýmklúburinn verður að pikka núna tvo einhverja feitakalla í offlane mitt, sko. Storm Spirit. Já, Zeus getur náttúrulega verið mitt. Já, ég veit ekki alveg. Já, ég held að Erniseti sem sé ekki komin. Ég held að það pikki Erniseti núna. Ok, Dragonite, Sun King, Storm Spirit, svona. Þannig að Snorri-Dragon komið með alla þrjá koruna. Þeir að fara að lastpika 5 sína. Mjög gott Stormpick hérna. Honestly, mér finnst Snorri-Dragon vera vinnandi draft so far. Sun King, Dragonite, Storm. Já, þetta bara lukkar mjög þægilega. Þetta svona, þeir virðast vera að gera svolítið svipað þeir voru að gera í seinustu seríu. Þeir eru ekki að pikka eitthvað svona win condition carry endilega. Þeir eru bara að pikka eitthvað svona 3 core-hetjur sem að þeir hafa trú á, I guess. Ég veit ekkert hversu hart þessi DK skila inn í late game, sko. En þetta náttúrulega eitthvað frikka influence hérna, sko, af því að hann mikill Dragon spilari, þannig að hann kannski eitthvað búinn að kenna þeim að ég veit ekki, skila á DK I don't know. En ok, þetta spennandi, þetta svona sama formúlaði mitt. Þeir senast voru þeir með hann Dragon, með Abaddoninn til að svona pusha tempóinu, sko, fyrir hina 2 koruna og taka Dragonite núna sem líka góður svona building hindir. Og já, ég myndi segja að mýmklúburinn sé svona pressan sé á þeim núna aðeins að leysa þetta draft af því að Snorri-Dragon eru komið mjög þétt svona teamfight, initiate, mikið jump, mikið magic damage á meðan að þeir mýmklúburinn með svona Klings og svo 2 svona setup follow-up hetjur einhvern veginn svona sama vorum að tala sem á í kastinni í gær að þú veist þetta ekki alveg skýrt hvað þeir vilja gera hérna og ég taka Bane ofan í þetta já, ég veit ekki alveg hvernig það er að teamfighta í þessum leik Prophet, Bane, Zeus, Klings þú veist já, ok kannski ef þú getur spilað eitthvað mjög hratt með þú veist Prophet og Bane eitthvað svona að setja pressu en það lukkar eins og þetta verið flókin leikur ef þeir fara einhvern veginn inn í mid-gamein svona nokkurn veginn even sko af því að mér finnst þessar hetjur ekki hjálpa hverju annari beint sko þú veist Prophet þarf mjög mikið hetjur til að svona vera fyrir fram að sig Zeus líka Bane eitthvað svona setup hetja fyrir slash anti-carry eitthvað svona taka eina hetju og já, ég veit ekki, þetta wonky sko frekar wonky þannig kemur Abaddon bannið ok, Hrannar held ég vill kókasta með mér þannig að Blessaður Non-Stop Truckers, takk fyrir followið. Halló? Halló. Ég bara að fleima draftið þitt. Já, næs. Já, við erum live sko. Nei, blessaður. Halló. Er ok, komið báðar kótsana hérna? Það er viðtalið eitthvað. Hérna, já, gott sko, ég var bara aðeins að fleima draftið hjá Hrannari sko. Ég skil ekki alveg. Já, ég heyrði það smá. Ok. Hvað varst að segja? Bara, ég voru að segja að það enginn af þessum hetjum svona hjálpa hvor annar finnst mér. Jú, Nightmare inn í sprát. Þú veist, Klings og Bane að hlaupa mappið, finna einhverja hetju, segja kemur bara eitthvað Furion og Susult og vesen. Já, ok. Já, Bane að sitja upp fyrir global hetjur, ok. Ég meina, ég veit náttúrulega ekki hvað það að hugsa, en bara svona on paper lukkar þetta svolítið ekki jafn þykkt og það sem að Snorri og Kó eru komin með sko.
Já, ég vil bara ekki alveg að mínu menn fari að reyna að matcha eitthvað teamfæti hjá Snorra Dörgunum, sko. Ok. Frekar eitthvað splitta mappið, fá kills hér og þar eitthvað. Það er smá pælingin, sko. Dingo segir Engin hérna apóta. held að Klinks ætli að ganga mikið svo koma Global for Nature Zoo sem stuðningur early game til að fá lít. Já, ég meina, þú veist allavega að pikka eru Centaur, sko. Það er definitely rétt að Já. hetja hann til að það þurfti einn þarf að standa fyrir framan hina, sko, svo mikið ég víst. Sko, það er einn gæði sem fílar að ganga hetjur, það eru 3 global hetjur og einn gæði sem fílar að setja upp fyrir global hetjur. Þetta er ES Game, sko. Ok. En annars er líka draftið á Stórtörkunum mjög böggandi að spila á móti og gott líð og alvöru rýmdraft, sko. Nú býð eftir hérna lastbygginu frá Snorra og Co. Þeir ætla að taka supportörglega. Já, resta, ok. Já, meira lockdown bara svona, mér finnst þess að þetta 2 draft sem er að fara eða sem mér fannst, að horfa á þetta drafting phase fannst mér svona 2 lið sem er að fara bara mjög mikið í sitt hvora áttina og eiginlega enginn að reyna að svara hinum einhvern veginn. Er ekki bara bæði lið með sína pælingu á að approacha leikinn, held ég. Þú veist, voruð þið eitthvað svona að aktíflega reyna að counterbacka? Já, ég meina beinin er líka alveg svar við stormunu, sko. Og svona smá búið að hugsa hvað Erni minn ætti að spila í þessari seríu, sko. Já, ok. Komið þið fyrir ekki? Sko, ég held að þarna, ef ég gef bara svona general thoughts, þá held ég að þarna planið sem hann er með, það getur alveg virkað, eða þú veist, ég er alveg sammála að þarna, þú getur alveg, þú veist, split pushað og, hvað ég segja, fundi pick og fá gaura þegar þeir eru, þú veist, að spreada út til þess að pusha waves og eitthvað svona dót og það er alveg dangerous, en ég held samt, þú veist, að strategían á Radiant sé alltaf miklu einfaldari í raun og veru, þú veist, þú bara ferð þeim saman og setur ward og DK byrjar að lemja og ef einhver sýnir sig, þú veist, þá eru við með 2 jump skilur á þá sem er alltaf mjög riski og ég held líka bara svona in general Sand King og Storm mun alveg vera erfið líka þótt að þú veist, þótt að þarna mýmklúburinn nái að spretta allar út, þá held ég samt að þeir mun alveg þurfa að vera helviti naskir að komast hjá því að vera, þú veist, Stormgangaðir og Sand King og Shadowsamar líka, þú veist, þetta eru 3 mjög grimmar hetjur á móti Furion og á móti Klink sem hann lappar einhvern veginn auðsendri í, skilur. Já, þetta er mjög flókið fyrir Furion, sko, sem betur verið en ekki core. Það er náttúrulega aðeins annað svona koncept að vera að spila hann profit support, sko, hvort sem að ég veit ekki hversu vel sem menn execute það eða ekki, sko, það kemur í ljós hérna. En já, gott að bara Baldur Gauti Furion, sko, put some respect on the name. Baldur Gauti Furion er náttúrulega in his own league, sko, ég segi ekki meira. Það var líka, það var tekin á teppið fyrir item build, sko. Já, ok. Síðan er spurning hvort menn, hversu þrjóskir menn eru, sko. Það er Hvað var hann að fara í Maelstrom? smókinlega leitt, spurning hvort það gerist eitthvað. Bloodthorn rushið, sko. Það var aðeins tekið fyrir. Ok, mýmklúburinn að ná þótt svo vel. Veit ekki alveg hvað að gera, er það eitthvað að tippa eitthvað hann? Hann var að spráta eitthvað út í lofti. Það veit. Gott að nota sprátið sem eitthvað virki, sko. Mín klubur er náttúrulega stemningsklubur, sko. The battle begins! Ok, nátt. Þetta er dodge þetta eða hvað? Ó nei, alveg minn, sko. Þetta er lukkur svo dead. Signir hérna. Á, hann er steinu þetta, sko. Ok, fá actually first bloodið þó þetta var ógeðslega drawn out. Veist, já. Mér finnst þess að mýmklúburinn var kannski bara svona lucky að dodga þarna einhvern veginn. Þeir voru ekkert að pæla eitthvað að þeir væru endilega first blood ganga en þeir bara stóður upp stað og svo ætlaði þeir bara að hlaupa á leinin eitthvað svona as if hinni gæni var að skila það sama. Sjáum hérna mikið af Quelling Blades á öllum korunum hjá Snorra Dörgunum, sko. Veit ekki alveg með sko vel eitt
Storm Spirit Quelling Blade, minnst það nú kannski sem smá overkill. Mótu Sús líka, já. Reiknir aðeins að refsa hérna profitunum í 1v1. Ég held að Centaur á móti DK sé eitthvað svona lane matchup sem að ég hef sko Já, hvorki ég held spilað en séð bara kannski svona max 5 sinnum í Dota. Ég veit ekki giska og þurftir ekki mikið að horfa á þetta botlane, sko. Já. Í laneinu. Það verða cool og... En ég held að Shaman nú sæmilega ánægður með það samt, sko. Hann ekkert eitthvað besta laning heitin. Já, Já. svo sem. Nær bulli hann er alveg eitt, það er engin kampblokkaður á botlinu. Það er fínt fyrir Radiant. Þess að bulli hann er með lengra range náttúrulega á Furion. Getur aðeins svona að nota það. Fyrir þetta vantage. Já, þetta topplinn getur verið spicy sko. Það er svona, þessi bæði Klinks og Esko geta alveg dáið held ég sko. Já. Reyndar, Klinks hann er reyndar mjög seigur með þetta deathfight í laneinu núna. Það er það sem maður spilur lítið einhvern veginn á móti þessari hetju. En ég veit að hann er alveg mjög góður. Já, það er svona mjög durable þegar hann er að borða þetta creep sko. Já, mitt. Það er svo mikið HP á þessu, sko. Er hann að góða Erni, það gengur ekki. Menna, hann er með næstu jafn mikið HP og Sangking bara við að borða eitt creep, sko. Level 1 deathpact. Já, Ég var að læra daginn að það er ekki hægt að thread-switcha á Bane. Vissu þið það? Já, út af innneitinu. Já. What? Já, Alltaf með what? jafn mikið af stöttum. Vá, hvað þetta fyndið þið. Vá, ég hef ekki hugmynd um þetta inni, sko. Þetta er ógeðslega funny. Þú veist, Þannig til að dæmis... það er miklu, gott það að er bara svo- geggjað value að kaupa bara eitthvað öll stóra íteminn. Það er going top. Ok, erum frá nápík búið mér. Ok. Ok, nice, profit movement maður. Þetta, Og slípið inn í meira. það er, hann Já, tek, nei. slípa alla auð, sko, þetta er gríð. Hann er með stikk, sko. Erni þarf að læra að íta á e-takkan aftur, sko. En já, sko, málið með Bane núna er, þú veist, Gauntlets og Strength gefur jafn mikið value og Iron Branch. Já, það er sjúkt. Af hverju er hann að kaupa Circlet og Iron Blades þá? Nei, það er gott, skilur. Þú veist, Gauntlet og Strength eða Mantle of Intangible, skilur, gefur jafn mikið statta og Iron Branch á Bane, fattar þau? Þannig að ættir eiginlega bara að fylla inventory þetta á Circlet og Branches, skilur. Gefur Gauntlet og Strength Bíddu, ekki ha, þrjú... Þetta breytir ekki hversu mikið af stöttum þú færð. Þetta bara jafnar alltaf stöttið þín. Já, en er Já, þetta ekki, þú veist, ef þú fær, það stendur Item Start Grant plus 3 Strength will now grant 1 all stat, skilur. Já. þannig að það er... En ég held að Ok, skipta ok. einhver máli. Það skiptir ekki máli, sko, byrjar að skipta máli að gess þegar þú ferð að kaupa dýrarætamina, því að... Já, ég held að þetta sé, þú veist, þú kaupir forstaf og Já. þú verður líka tanki af forstafinum. Einmitt, Þú má ekki einmitt. fá bara einn. Ó, shit. Ok. Ok, náðu þessu bólaðin, já. Aðeins upptælinn að tala um hérna Bane, annarlega. Sko, það sem að er augljósast svona með þetta er að þú veist, að kaupa Ultimate Orb er minnst value purchase í leiknum. Þú veist, meðan við Iron Brands. Ef þú hugsaður hvað það gefur þig, skilurðu. Þannig að Já. kaupa, þú veist, einmitt, þessi dýrari, þú veist, hvað farið mikið af stats, pure stats úr þessi Reaver, það var 25 strength, þannig að það er distributast, þú veist, evenly á alla attributesinn, ég bara giska það sem meira value heldur en... Já, þú Það er veist, bara 11 all stat, þú skilur. bara þarf Nú, basically ok. ekki að spá nýtt í stöttunum á Já, item. ok, Þau já. munum bara alltaf gefa það sama. Já, já, Eða þú veist, þau munum alltaf gefa þér jafn mikið í öllum. það er eitthvað góð bot hérna, það er tankið líki. Surta Hvað segir gerir bara maður að það er rétt hjá Frikka. Ég veit ekki alveg, in reference to what, en ég treysti. Rikki hefur náttúrulega alltaf references, sko.
Já, hvað, þessi sett að hann tók 2 í talið, það er ekki alveg rétt, eða? Þú veist, hann fyrir sem bara eitthvað að farma og svona. Jú, Jú, þannig að þetta fara beint í blink. Eru menn ekki alltaf að fara í blade mailið með þessu til að eitthvað... Blade mail venjulega, sko. Hann finnst kannski þetta ekkert vera frábært bleitmæleikur, ég veit ekki. Vill fá initiation eða eitthvað strax. Já, sjáum hvað hann gerir, ég veit ekki, mér finnst það svo blink first síðan að mér líður þú kaupir blink first ef þú ert að struggla og þarf að joina leikin geta hratt og því þá ert að fá það leik. Ok, það er góð hérna bótt en hann blótuð þess, flott. Ég var til að sjá hann Prophet TP aftur úr top og þeir eru alveg að spila langt upp í leinu, þeir geta alveg tseisað niður hérna. Líka snappin er ekki með quelling, sko. Það er líka komið level 6 á Zeus, hann er endur á ekkert mana en bara ef Zeus kaupir sér mango þá þá geta þær easily dreipið með, þú veist það, þetta er mjög gott timing akkurat núna, sko. Já, ég missti það, já, Storming Deck, lúrunni. Það er Wisdom sér. Smá næs fyrir hann að senda að vera með Prophet support sem að gefur okkur svona auka heal. Það er hann sem kóa hérna, ok, ég vil það döðir Hann er með Breath Fire? Vá. Veit ekki, þetta var smá force að go onni creepin, sko. Já, hann Þið getur nú á lookar Wisdominu dead, hérna, sko. sko. Ef þeir... Þetta getur verið. Ok, ertu TP, ok, þetta er gott. Það double kill að bjarna. Ég held að sé enginn að fara að deyna hann var, sko. Bara náðu í vistunni, Ernir, please, sko. Please. Þetta var... Fjörulega lifið. Já, Klöts TP bara af því að hann stoppaði og fyrir að fara að beinti í vistumið, þannig að... Radiant's top tower is Þetta under er attack. alveg... Þetta er sann svo, þú veist, Approach no more. það verður svo miklu meira næst fyrir það ef þeir hefðu geta, ef þeir hefðu, þú veist, ekki dáið hann að bot og mega move með Furion og hann væri ekki að þurfa að TP defensively inn að lane sitt, sko, það svona tapar svo miklu tempo og einhvern veginn. Dire's middle Þú veist, tower is ideally under með þetta attack. Furion-dót, þegar þú ert að fara í Arnið og þetta dót, þá viltu bara, þú veist, þú fær mest value út í hittunni og þú getur nota, þú veist, verið að nota TP í eitthvað, bara hvert sem það er cooldown. Þú veist, þó að þú TP sko á rúnið, bara að hjálpa honum að segja rúnið eða TP til að setja eitthvað ward, skilurðu. Það er svona TP sko að blokka hann hardcamp við hlýna storminu eða eitthvað, bara, minnst versta sem ég getur gert er að, þú veist, fara í þetta og vera, standa einhvers staðar á lane að lemja creep, sko. Það er góð þátt, low hérna, ekki mana fyrir maður, nei, Prince Up áttur, allir. Þeir þurfa, ég held að þeir þurfa að gera, bot líka. já, bot, Við málum maður. já, þeir þurfa að, þú veist, gera eitthvað move einhvers staðar og nota súsöldið sitt, af því að Dire's bottom það er tower mjög holds slæmt fyrir það sway. ef þeir eru að tapa, þú veist, að deyja núna einhvern veginn á móti The Dire have fortified their liðinu sem grove. að Snorri og Kók pikkuðu, sko. Og já, þeir eru, veit ekki, double section á móti double 5 á botlinu, sko. Þetta var eitthvað, Dire's bottom tower is under attack. já, Dire's þetta bottom botlinu er smá búið að dýraila leikinn, sko. Þegar já, hann er með, Þeir eru bara að tipja topp og nota dust og bara súsulti og allt, Já. sko, og sprengja og... Það ætti allan að gera neitt. þeir eru eitthvað að byrja á honum minna. Chipina, ok. Ættarlega getur við hann, þetta er að, á Já, nei. nota Hvar sem er Furion? Já, please. Ok. learning to fear. Það eru mögulega... Oh shit! Oh my god. Vá maður, vel Það er gert. stygg líka. Já, kannski er enginn samt. Klipping típjar en já, þetta er allt búið samt. Þetta er svona... Þetta er ekki alveg náðu crisp hjá mín klúðum, sko. Is learning Þú to veist, fear. Furion á að típja bara strax svo Nightmare kemur, sko. Þá myndir þeir drepa hann örugglega áður en hann er Dire's ofta. middle tower is under attack. Já, neitt. Radiant's bottom tower is fading fast. Áttur þetta stór stykk, en já. Storm hérna... Region rún eitthvað... Gera eitthvað topp mögulega? Ég er lagðið 5 báðum. Já, gott stingar inn. Hann er inn við samt. Þetta er Esmi kannski. Ó, Jökull er að koma. Þetta er eitthvað move sem að Yngvi hefur skammað mig fyrir að gera, sko. Já, gott að hann er Is losing its foundation. Hann á últ allan til að hjálpa þeim, sko.
Já, nú myndi ég vera smá hrættur við að fæta topp ef ég er minklubur, sko. Radiant's middle tower is under attack. It will fall Þegar ég ætla að like svara a ripe Dingo í chatinu þá, hann er með facet sem er 1 snákur og þú færði til 280 gull fyrir að drepa hann. Minni það? 200 og eitthvað allavega, það er alveg mikið peningur. Já, mér nálega 300. No gale can snuff the flames. Ok, það er að fara að vera einhver fætin á topp. Ertnir er góðaður. Kemst hann, geggja Warthog, hann er steindur sko. Já, hann kemst ekki. Ok, hann er að dotta þetta. Hey, wow, hann kemst út. Erni maður, vá. Veitu hvað breykaði þig? Nightmare held ég bara. Snappurinn er samt alveg... Já, snakkum við að geta stoppið Þeir það. eru bara að breyta sér pushinu sko. Jó, alltaf þarf að mæta til að breyta Tower það. is under attack. Leifnir er low samt. Fights for its life. Já, það er samt, just... Smá grít. Tower has Fyrir Já, hann er að fara að deyja. Flott. Það er Svo eitthvað mikið það er að damage. Baldur geti hatar stóra snákinn, sko. 240, ok. Ég held að það veri mögulega meira þegar hann er... It may yet Bara lög. stand. Ég meina, er þetta ekki bara jafn mikið gull og allir vorðarnir saman eða eitthvað svona Það stendur reiknað? Öruglega, sko. Dyer's middle tower Það stendur is 10x bump í burning values, with þannig að fear. Þannig að ég er hérna... Arkinunum frá Storm. Já, núna finnst mér lúka actually ágætlega að ég vil segja að losa blinkinu. Það er svona smá eins og nafi. Verið fórspárum stöðuna sem hann er að fara að vera í eftir 5 mínútur. Jökull veit allt, sko. Ég held bara að Alli Ösi ekki reddi að fara að joina liðið sitt. Strax, sko. Nei, það er 1300 kall í DSO, sko. Það er Síðan bara... allir Sharpie. Ég er mjög hræddur við það sem að þeir séu að fara að gera nákvæmlega sama eftir 20 sekundum mitt og þá verða þeir búin að tapa öllum tier 1-unum sinum og fá ekkert fyrir það basically. Ég valda að tók Lennu, Storm getur svona jumpan, þetta er alveg smá scary. Jumpin' í kisses er alveg kill sko. Susan getur nú alveg allan að reynda að deep-pusha þessu eitthvað, en Já, Hvað finnst ykkur að fara í Kaja á Jóalda á undan Ax? ég veit ekki, ég, er þetta samt ekki eitthvað svona til að sustaina farming speedið þitt basically? jú, Jú, þú veist, ég er bara að hugsa... Snákurinn? Ég veit ekki, ég spila þetta bara eiginlega svo torkna. ég held að þetta sé bara standardinn, sko. Ég Ég vant að passa að þetta sko. býst. Já, ok. Það er ekki stormið, ég var samt að þetta er bara dött. Það er alveg, já, Jökull MM, þeir eru að vera svo reaktiv á mjönglunum, sko. Þú veist, þetta er mjög obvious í rauninni hvað Snorri og Kó er að gera, sko. Nú er að smóka, ok, sjá hvað þið fá eitthvað. 225 gull staðfest fyrir level 1 ward allana. Já. Ég Já, vissum þú að veist, allan það sem að ég var að horfa á var bara, þú veist, ef þú kaupir Ax strax, þá geturðu kontribútað með Bane Góbo, og hlaupa eitthvað inn nætt ná gripina, hefur verið ákveð opnuna, en hann er samt svo tankt í þessi Já, shit, það er tankið maður. kjúrundar. Vá, hvað er þetta tankið? Býtus. Stormin er low, en býtu núna Sangking mættur. Og Svanking með dagger, sko, þetta er eiginlega að gerast alltaf hratt hjá Snorri Kó, sko. Þú veist, þeir eru konni með, mjög mikið Tower is under attack. markablít. já, þeir eru konni með dagger og þeir þurfa eiginlega bara innan SK dagger svona, og jú náttúrulega eitthvað stormætin sem hann er alveg með. En þú veist, ég held að mjönglúfurinn þarf að veita dess og þeir þurfa, þú veist, það er eiginlega ekki nóg fyrir Jökull að vera bara með dagger til að væta henni í dótið hjá hinnum, sko. Svona, þetta er svo mikið stundum issueið með það sem er erfitt í Prophet er að ef að þú ert að spila í svona 5-man dót og þú nærði ekki að vera, þú veist, þú nærði ekki að spila hraðar basically bara, þú nærði ekki að fá eitthvað advantage áður en að þeir byrja þetta 5-man dót sitt. Þá er bara, hetjan býður upp á svo lítið ef að, þú veist, óvinnilið er bara að hlaupa á þig. Og alltaf sérstaklega, þú veist, núna þegar creepin er ekkert það mikil partur á einhvern playstælinu, sko. Þannig að það er ekki eins og hann sé að fara eitthvað að ratta bot, skilur saman á 5-3 hans fyrir þann turnin, eitthvað svoleiðis stótt.
svona eina useful dotið sem hann getur gert núna finnst mér bara einmitt að típja og vorta. Þú veist, reyna að setja upp bætin einhvern veginn vel fyrir liðið sitt, sko. Já. Bara eitthvað kannski smókir hérna sem actually fínt. Já, það bara gott. Bjarga jökli. Ok, nice. Já, alveg komið Desson sinn, það getur allt gerst. Hann ef að liðið hans einhvern veginn tankar, þú veist, öll jumpin í honum og hann fær bara svona að standa svona inn í fætnum. Nei, Shaman, já, ok. Wow, ok, close. Það var mjög töfur, sko. Sætti líka Ward, Warden sér ekki alveg, blokkar líka. Hann blokkaði kampinn, ok, virkilega. Alveg pressa hérna. Já. Það svo sem ekki hrikalegt ef að Mimklúburinn fær að spila, þú veist, með alla tier 2-turuna sína í einhvern tíma, þá geta þær alveg jafnað þessu stöðu þannig. En þetta fer að verða svolítið hættulegt ef að tier 2-turunni fara að falla hratt, sko. Þá náttúrulega byrjar mappið að lokast rosalega mikið. Orchid og Storm. Orchid TT, já. Þau verða núna allavega ekki, held ég, þetta verða engin eitthvað 5-5 teamfight á næstunni. Fyrst að, þú veist, turnarnir eru fallnir og þeir geta eiginlega ekkert púsað tier 2 strax, held ég. Já, samt til, þeir eru að smoka. Geta alveg smoka, kannski, þeir eru með huge. Þeir eru með mjög mikið jump, sko, þannig að... Já. Og follow up, sko. Sjáum hvað það finna eitthvað hérna. Dire's bottom tower is under attack. It may yet stand. Nei, ok. Shaman ekki með Dust, en Dust and Storm, ætti að vera. Radiant's middle tower Málið að is þeir ná að losing its Tinger láta ekki finna foundation. sína, sko. Jóalda getur líka verið slæmt þetta. Já. Það er góð hérna. Já, þetta er rísa TT. Jóalda er að koma til fyrstu. Og það er svona annar Tempo Storm. Já, hann dead, sko. Storm að fucking óna, sko. Told you a storm was coming. Finna Warden líka. Svona einn af þessum korum á dagir þarf held ég að geta skítsóti bara meðan staðan er svona, sko, þannig að Jökull er alltaf búinn að fá eitthvað framlega, hann er mættur mitt núna eins og vilja bæta Dire's top tower is under attack. hann að fara að gefa fyrir þessu, sko, ég veit ekki alveg hvað þú fylgir það. Hann bara sendar með daggar, sko, það er ekki mjög scary hetja, sko. Það er allir þarna. Dire's middle Hann tower búinn has að been veiga 500 skall á mínklúbbinn, þannig að það er kópíumfangarnir komnir út, sko. Þeir TK tekja tilbaka. Spurning hvort mýmklúburinn ætla eitthvað að reyna. Það ekki, mér finnst bara þess að þyrftu að reyna að pússa út einhverju fleiri leinum, sko, þegar þeir sjá eitthvað svona, en þeir eru eitthvað svona bara í tier 2 bot. Mér finnst þeir báðir vera smá svona hafa ekkert að gera núna að því, þú veist, ég veit ekki, kannski þyrftir, ok, það er góð hérna og Storm aðeins eitthvað maður, byrjuðum nægast ekki rippinu þeir eru ná aðeins íta þeim út, þetta er fínt jökull lifir. Ok, fá allan Sun King tipið bot, núna má pússa út öðru leinum, sko. Já, Það sýnist ég ætla að fara í bara, hvað heitir hann, Tormentorinn. Tormentor. Já, gott að fyrir til topp tekur þetta sem að fara að vera unsafe farm. Sus ulti samt, en ok. Já, þetta vantir rosalega hann Axosus. Það var svona, damage issue þeirra ekki alveg jafn mikið og það er núna. Já. Og líka bara aðeins að hjálpa með þetta teamfight, sko, þetta er svona ekkert mjög mikið af tótið sem hafa einhvern veginn til að bara auka spellar í teamfightinu og verið mjög helpful fyrir það at this point, sko. Náttúrulega... Já, þú veist, ég held þeir hafi damage ef að Klinksin fær að lemja, Já. en þú veist, það er alveg skiljanlegt að Klinksin er ekkert eitthvað að ná að pumpa damageið þegar að Centaurinn hoppar út í þetta, það er bara, hann Já. þarf alveg að spila mjög varlega, sko.
Dire's Ég held að það sem þarf að gerast fyrir mýmklúbin að þú veist, einhver jumpin frá hinum gæðinum sé notuð og þá getur hann bara lappað inn svolítið sko, en það eitthvað góð en það Jökull er góða, hann er ekki í stampinu. Akkurát á milli er það óhefnilegt. Svona lúkkafti, kannski getur liðan skert eitthvað. Já, ok, nælis penguin, óli! Yfir! Oh my god, ok, þannig að það er svolítið Ég er búinn. Tankingin. No Hversu way. en þeir eru alltaf að hlaupa inn í það. Ói. Oh my. Já, ég held að Jökull sem bara þetta var alltaf sko. Ég hvað það er insanely strong hérna. Það er græna fannst að taka armor. Þetta var næstu svo gott. Já, þetta er bara, ég veit ekki, þessi storm var bara, the earth seems mér leiði svo að hann hefði ekki verið í svona miklum klandri sko, allt í nú var hann bara hvað næst í döður. Já, ég veit ekki alveg hvernig. Mér leiði svo hann gætt sippa út hvernig sem er. En Já. Veit ekki alveg sko, Ég fílaði bara Movens Jinger að bara, þú veist, ég held að hann eigi að vera að reyna að taka alla tier 1 Radiant's bottom tower is under backdoor. attack. já, alveg klálega. já, tók hann mitt, Þetta var gott Já. move hjá honum sko. já, nice. Þú veist, hann Það er gott. slátraði þessum turnum. Það er svolítið svona, ég held að þessi teamfightar muni snúast mjög mikið með mitt. Basically, hvort að, þú veist að ef þessi kórar hjá Snorra Dörgunum blóa smá jumpið sitt á Centaur eða supportan eða eitthvað, þá myndast eitthvað svona rúm fyrir Klinks að mæta sko, og svo líka náttúrulega hvort að hvernig er bein að gripa, því að þú veist, ef hann er að gripa storm, það er mjög góð og rísa sippin að bát, en ef hann er að gripa einhvern annan basically, nema þú veist Sun King sem er einhvern veginn exposed, þá er svona, þú veist, ekki að fara að vera eitthvað ógeðslega mikið í Dire's bakverði. courier has been slain. Það er hægra That was not very fyrir nice. Snorra Dörgana. Gæti verið mjög rött fyrir það, eða þú veist, gæti Dire's bottom tower is Caught. under attack. Já. að vernda turnum. Einmitt, já. Allt Já, vorðurna, ok, jumpa settu Erni, Sunny. við stönn sam, Ok. en bara eitt stönn. Hann náði ekki krikknum. Vá, maður. Og hann takkaði svo ógeðslega mikið hérna. Stönn. Holy shit. Ok, þeir eittu öllu shitinu sinu. Storm, bara mute self sko, go finish axe. Dire's bottom tower Allavega núna er ekkert að fara að gera Dire's eitthvað, bottom nema kannski tower fyrir has að defenda Rax eða eitthvað. Ó, Og nei. ekki jump, Ó, strengur. Ó, byrju. Rosaleg. Hann drifur Æ, hann dreipur engan. Og svo hímaður, ok. Já. Það er bara, já, I foresee þetta the er mjög Radiant's flókið top sko, tower falling að shortly. eitthvað execute þess að fæta fyrir daginn sko, þetta er bara Já. svo margir góðir spellar á Radiant sem þú þarft einhvern veginn að dodga eða eitthvað, þú veist. Já, ég held að þetta byrja eiginlega allt með því að Klinks þarf að, þú veist, setja einhverja mikla pressu á einn leginn og Radiant's top tower is under attack. já, svona eiginlega bara hjálpar öllum öðrum líka, þú veist. Þá er Susan aðeins meira safe til þess að kúa út við sem hann stendur í og svona, þetta er bara, Já, þeir hefði alveg mátt verið að splitta mappið aðeins með, sko, af því að þú veist. Ég veit bara ekki, sko, af því að ef að Klinks gera það, þá líður mér samt eins og þessi samt, sko, þó að þeir komitti mjög margar eitthvað við drepan, þá er það samt einhvern veginn alltaf value, sko. Við erum svo ógeðslega langt reach. en ég held bara, þú veist, þeir þurfa að gera það og hann er bestur í því. Það getur Já. enginn annar gert það. Það mun allir aðrir vera miklu einfaldara kill. Já, já. Náttúrulega, ég horfði bara á hann Furion, sko, hann, þú veist, hann er ekki að gera neitt impact með að vera á sínum, þú veist, part mapsins núna og þetta er svona, þessi staða er alveg það desperate að þú ættir að bara vera, þú veist, núna ef hann vissi að gæðin er sér alveg top, þá ætti hann bara að típja á botlinni hérna og bara byrja að spráta creepin til að fá eitthvað til að típja burt, sko, til að breyka pussið, þú veist, þó að þú deyir bara af einni hittu, sko, þá er það worth it eiginlega. Sko, núna er Jó Alda mætti bot, hann er að pusha sig út, það er gott.
Þetta þarf líka að geta verið eitthvað, þú þarft að geta stikka sko, þetta alveg nóg, eins og það sem gerir núna Radiant's bara bottom tower þetta is bara fínt fading sko. fast. Og við sáum með Algjörlega. Klingsið með shardin, hann getur bara komið innvis inn í wave, sharda, farið innvis út, þú veist, en hann ná að finna hann, þetta er tepja og eldan einhvern veginn sko. Já, hann er mjög flókið að finna þeirra doppul innur þetta. Það er góð hérna, Ernir Komið snemma. bot. Við viljum að reyna bergunum. Ég ná glitni, hann vantar eitt hitt á hann. Fellur, ok. Mæli spenguldandur inn í Aegis og fullt af ykkur stöfi. Arcane Rune. Já, bæbak á Prophet. En ekkert bæbak á Jökli, þannig að þurfa að drepa hann Aegis og Storm. Hann jumpar á Jinger. Jinger á sem silence. Ef hann kemst eitthvað að gera eitthvað nefn, hann er bara steinbakkendur. Ernir gripar DK-in sem er alltaf lagið target. Jökull bæbakar, ok, þeir eru að nota allt í að reyna að verja þetta. Eða svona annar líf á Storm. Ok. Kaupa Axe á Zeus, Ímir að fake þróa til landi. Hvað er í gangi hérna? Þetta er... Axe er klálega mjög stórt. Ég er nokkuð sem að þetta leyfið þeim að spila. Þú veist, það er bara svo miklu meira þrætt frá þessu Axe. Ef að það kemur sprát þá mun hann vera að lemja ykkur á tvisvar með Nimbusunum. Já. Og það er actually einhver option núna að drepa fólk sem er að mæta á selinin að svara þeim sko, ef þeir mæta ekki með margar hittur, þannig að... Já, mér finnst þess að beinin og klingsinn ætti bara að hlaupa saman eitthvað, þú veist, og síðan bara reyna að setja upp eitthvað gott dæmi, sko. Ég held að það sé actually move sem þeir geta gert núna, sko. Já, þú veist, bein að slípa eitthvað og klings tilbúinn og síðan bara kemur Nimbus og Súsul, skilur, það er að fara að drepa eiginlega hvert sem er í Snorra dvergaleginu, sko. Já, nú þurfa þeir smá að svona fatta hvar allar hitinu eiga að spila á mappinu, eða hvar þeir eiga að vera að spila á mappinu. Og Sús má vera hérna inn í base. Jökull má vera eitthvað staðar. Stormjump á Erni. Ok, Ernir lifir. Ok. Lifir án þess að nota Essence-ringin sinn, sem ég mæli með að nota, hann er mjög gott að þeim. Hann vissi að hann þyrfti ekki Ernir. Íslandsmeistari, sko. Það er rétt. Jökull er... hann er að fá pípuna. Hann þarf þetta item til að byrja að spila leikinn, sko. Já, hvernig er lúka networkið? Já, hann er ekki að skemmta sig mjög vel á þessum sendur. Ný. En óvinnir eru sannarlega búin að peka upp aðeins fleiri objectives, þannig að það er bara svona... Já, það er interest í þessum turnum, sko. Já. Accrued gold interest. Ég er bara svona... þeir eru að geima þetta, sko. Já, mér finnst Jökull smá svona, þú veist, hann hefði þetta að spila meira fyrir sjálfan sig þess að hann early game, sko. Hann var rosa Já, ég samla. svona að reyna eitthvað Shanghai'a eitthvað svona eitthvað opportunity fyrir kallan sína, sko. Jökull er of mikill vinur vinna sinna. Já. Maður á það eiginlega ekkert að hjálpa þetta út, finnst mér. Nei, mjúta sig, þannig að best gera það. Þú veist ekki það vel Já, eins og, sko, ef að beinin og klingsinn myndu vera saman bara hlaupið tríana áður ykkur sæluninu, eins og núna. Já. Allir verður ekki rétt nú, sko. Sand King er búinn að vera svo mikið einn í þessum leik, sko. Ernir þarf að vera smá on it að leita, sko, á beinum. Hann má eiginlega ekki spila reactive bara at all í þessum leik. Dire's bottom Já, tower mér finnst að hann ætti bara að vera hlaupað klingsinnum, sko. Þá er þessi portar eiga að vera ekki inn í beysinu, finnst mér. Þú veist, það er smá gríf að Sús má vera inn í beysinu og Jökull má vera inn í beysinu ef hann vill, I don't know, hann vill bara vera að forma kamps. Ok, nú er Ernir að fara, er hann bara að fara díu... Nei, hvað hann var að gera? Það er hvað eins út. Immortals með 0 behavior, sko.
Já, maður fær mínus behavior sko fyrir að segja öðru fólk hvað að gera sko, það er rétt. Ok, pushið byrjað, þetta er svona sama sagan basically og það er sjúklega mikið mínus armor en turn og hann er að melta. Ok, allir fær yfir turn svona, þeir þurfa basically bara að taka fight núna með það sem þeir eru með. Pressa neyra á minglunum að byrja þetta. Þetta meltar, já. Nú er þetta bara sitting ducks þannig í basinu. Snorri Kó gæti bara að jumpa á basically og þeir sjá bara þeir vilja meira actually sem er, ok, þetta getur verið sens fyrir þá sko. Þeir svona spila inn í pípu og net. Ég er að jumpa á stormin en þú veist það er ekkert follow-up. Read them út, ok, silence á Rasta sem förður á sér. Fá langt út úr bausinu, aðeins að chilla. Shit, reynfellur, ég vil reyna að fara inn. Þetta er bara smá svona Hail Mary play hérna. Og jump inn á Jolda, hann átt jump. En það er Storm mótur, ok, Storm er þetta manna actually, hann lifir. SK? SK? SK veit að það er einskonullir og ég er að passið hann til að borgast. Og jumpa alveg upp, þetta getur senast að líf. Já. Það er að playa þessum dýi, það er lekkið sér hann þetta. Já, ég meina þetta er basically, þú veist, þessi strategi sem að Conor var að tala náttúrulega bara virkar ekki, þú veist, ég bara, fasi 1 er alltaf bara þú þarft að íta leinunum út til þess að byrja þessi strategi. Þegar þeir eru 5 saman í hópi, þá mun aldrei virka. Ég veit, basically ef þú leifir þeim að fæmanna og leiðin til að leifa þeim ekki að fæmanna er að gera proactive moves til að þeir þurfa að reakta við þeim. Reyna að fæta hana en bara rétt, þú veist, það er mjög vel executað hjá Snorra á börgunum sko, þeir fá optionið að byrja bara basically snowball leiknum og pusha það þeir spila upp og þetta með sér rétt fyrir það, bara spot on. Það er gaman. Fjörðarlega fannst þetta gaman. Þá ætla ég að fá skít á liðinu mínu. Þið þurfa að fara að drafta. Já. Bye bye. Good luck. Því sé frá þessum leik. Það var eins og var yfir stats hérna. En já, eins og sagði, strákanir, þá náðu þeir aldrei að byrja basically þetta split up svona gangstrat sem þeir voru með að pick up eitthvað einar heitir af því það var enginn að komast, ef þeir fóru aldrei á leinin, þá var enginn sem gat einhvern veginn farið og byrjað að splitta á sér til mappið sko. Íta leins og náttúrulega fyrsta skrifið er að opna tier 1-turina því að þegar þeir eru ennþá uppi þá er mjög flókið að meðan þeir eru uppi svo auðvelt að responda alltaf ef þú ætlar að fara í eitthvað svona gangmission. Þeir þurfti að hafa opið map að sem vera búin að kollekta einhverju tier 1-turina og helst tier 2-turina fyrir midgamið og svo vera mjög proaktiv með basically Klinks og Bane. Þeir þurftu að spila saman og fá backup frá global heitinum og Jökull þurfti að vera, það var mjög erfitt fyrir Jökull af því að hann var basically eina góða teamfight heitin þeirra. Þú veist, hann þurfti basically að vera ógeðslega feitur, initiative verið á og stunna þessi key targets að hinir gænir voru ekki með Bane með náttúrulega stönn en það var ekki að setja upp þannig að já, virkaði ekki alveg. Ég var til að sjá mýmklúbinn fara í aðeins meira basic kannski setup sko. Það er svona já, eitthvað sem er aðeins meira head on eða bara pika betri, þú veist, teamfightera á móti Snorra Dorgunum af því að ef þeir eru að fara í þetta plan þá, þú veist, það er hægt að pika Warlock, það er hægt að pika heitir eins og Wraith King eða Enigmu eða eitthvað. Þannig að já, sjáum hvað þeir gera fyrir leik 2. Þeir eiga alveg fullt inni mjögklúburinn myndi ég segja. En þurfa aðeins kannski að athuga svona
hvernig leiðin þeirra inn í leikinn er hún manageable. Vil svo bandið Fountain Dive Já. Hver þjálfur mínum? Það er Hrannar. Þetta voru báðir þjálfurinn hérna í kastið áðan. Ég sé við erum með 38 viewers, það er frábært. Gott að sjá ykkur öll. Endilega að sjá mikið af fólki í chatinu. Sé hérna 2 MKB menn eru að horfa á streamið. Það kemur þeim ekki í neitt advantage, fyrst að það er delay. Er einhver að streyma óreiðurnakanir versus HS? Ég veit ekki til þess, maður sjá. Já, það var enginn búinn að dipsa að kasta á óreiðurnakana. Þannig að ég skora bara á einhvern sem er að horfa að stríma því ef að þeir hafa tök á. Ég myndi gjarnan stríma því ef ég geti, en hef einungis hort á eina seríu einu. Kíkjum aðeins á þetta hérna, fyrst að við erum að bíða eftir draftinu og svona. 5 mínútur á óreiðurnökkunum á móti hamstrinum og skepnunum. Ok, hamsturinn er komin á Shadow Demon mid. Let's go, sko. Hvað er að gerast hér? Já, ok. Týri er að óna á Sven eftir þetta lengi sveits, en hinn eru samt að vinna. Hann farma getur vel. Ok. Interesting. Cromwell Shaker maður með fucking Shadow, Darkseid, það er based. Ok, það eru knökka Týra hérna. Týri er sindur. Týri já. Puppet Omni, holy. Þetta lukkar eins og ógeðslega fun leikur, actually. Fucking Puppet spila Omni, let's go, sko. Tími til að streama Left 4 Dead. Hæ? Hver er ekki Left 4 Dead? Er Daniel í Left 4 Dead? Já, Daniel Charlotte er í Left 4 Dead. Radiant's middle tower is losing its foundation. Interesting. Já, við verðum með Left 4 Dead stream einhvern tímann senna. Hvað meira er í gangi hér? Hamsturinn á Sjálfur Fellur. Við erum svo Snorri og dvergarnir og óreiðurnakkanir eru að einhverju leyti svona comparable lið, af því að þeir eru ógeðslega góðir. Þeir eru svona 5-man-lið, sko. Eitthvað svona stygt 5v5 dæmi og erum mjög góður að spila saman, sko. Þetta hamstralið er náttúrulega bara eitthvað ostagerðar menn, sko. Bara sponsored by MS. Þeir eru með hérna, ég held að Puppet spili bara eitthvað svona cheese-hitter, sko. Ég náttúrulega er fan, sko. Hann er svona, við erum alveg eigum skap saman með Hero Pool, sko. En já, lukka eins og geti verið flókið. Ég veit það ekki. Ég veit ekkert hvað Shadow Demon mid gerir, sko. Hann er bara með dagger og hann er ekki með disseminate. Já, I don't know, eitthvað hamster tech. Ég er alveg spenntur að sjá hvað hann gerir, en hann vil samt ekkert vera að gera eitthvað merkilegt so far. Radiant's middle tower is under attack. It will fall like a ripe apple. Þetta er bara frekar. Það dróður eitthvað í honum í apple. Já, 3-0. Kemst út af því að það er bara 1 stun, eða 2 stun. Omni-Knight, 0-4 með Omnipresent, en ætlar í Blinkröst, það er interesting. Það er nokkuð interesting. Ég held að þú farir bara í ennan facet eða þú ætlar að byggja Radiance. Eða þú veist, ég veit ekki. Ég er ekki alveg til að segja þetta í þessum part, sko, en alltaf þegar ég sé hann stila einhver það að vera Radiance bit, sko.
Dire's top tower is feeling its mortality. Þetta er rosalega save að vera með Jakiro, eða að vera með Pögnu og Shadowmoon, sko, og Omni. Dire's top tower is under attack. Kannski er þetta eitthvað svona It Sven fights for its Superman, life. bara. Dire's top tower has fallen. The Earth, Dire's middle tower, is learning to fear. Dire's middle tower has fallen. Ok, ég ætla aðeins að leiða ykkur að horfa hérna á þennan leik bara í dreifkam, ég ætla að svona mér í Office. Healing shock. Tower is under attack. Dire's bottom tower hopes for aid. Dire's bottom tower is under attack. It may yet stand. Dire's top tower is under attack. It fights for its life. Dire's middle tower is under attack. No gale can snuff the flames. Radiant's middle tower is under attack. It will fall like a ripe apple. Radiant's middle tower is losing its foundation. Unstoppably scary. There are some things you weren't meant to see. Such as tomorrow. This is mayhem. Some shootings are edge. Terrifying. Death can never come. Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen. It will be a ruin long studied. Purified.
Dire team pick. Herru, ok. Það er að byrja hérna. Það er komin, það er opnað bygg, Snapfire, mýmklúfurinn, ok. Dagar Snapfireinn, þetta segir nú ekki mikið. En, góð opnun. Góð hetja sko, amman. Sumum buns, basically. Nema, hún er bannaði kvop. You have 10 Þeir seconds bannaði left. Litz á opening, þannig að Litz er You have opin, ég veit 5 ekki hvort þeir vilja seconds farið það eða ekki, en þetta er strax Dire team sterkari back. opnum varandi að vera með eitthvað teamfight dot sko. Dagar Shaker, ok. Þetta er klassísk mín klúbsetja. Nei, Snorra hetja minni, definitely ekki mín klúbs hetja. Ok, þannig að Shaker á móti Snap opener. You have 10 seconds left. Og taka aftur út You have Undyinginn. 5 seconds left. Ég væri til að sjá ykkur spila bara, þú veist, Enigmu eða eitthvað svona stóran teamfight offline, sko. Eitthvað sem að vera svona trump card, sko. Kannski Enigma með Dró eða You have Yeah. 10 seconds líka left. lagi. Veit ég alveg hvað heitir Oliver að spila þess að dana. You have 5 seconds left. Takk Stormin, gott bann. Radiant Það er team ekki taka back. mikið af stönnum. Og Abaddoninn tekin út, ok, þeir vilja ekki gefa Badda Abaddon. Fóru í það mitt seinustu, seinustu seríu, þá tóku þeir Abaddon Quap Shaker Core í fyrsta leiknum. You have 10 seconds left. Ég get streymt á Discord fyrir þig og líst leiknum. You have 5 seconds left. Já, fyrir KRLF. Hljómar vel, go for it, sko. Já, það er eitthvað lítil mönnun í Radiant team pick. kastinu þessa dagana, sko. Ég veit ekki alveg, mönnun er eitthvað mikið upptennir. Þetta er bara mótstjórnin að manna streymin þessa dagana, sko. En það er alltaf góð. Þetta náttúrulega er allt hægt að nálgast öll þessar replays inn á tournament-tabinum. Ég get sýnt ykkur einfalda leið til að gera það. Fyrst eftir að við fengum hérna ticketinn, sko, þá var þetta mjög aðgengilegt allt saman. Þeir bara hérna í tournaments, amateur, Europe og þá erum við bara hérna einhvers þar, hérna, litla græðarliðin. 2 series in progress og já, flokknir er það ekki. Leikurinn frá því í gær. Geggjuserja hérna daginn. Þetta voru bara 2 leikir held ég. Mjög cool stuff. Dire team pick. Ok, það er komið annað pick hjá S&D. Það You er have 10 Raptorinn. seconds left. Þannig að Raptor og Shaker, ok. Strax búin að tryggja sér svolítið svona You have 5 seconds gott left. teamfight control. Og já, lockdown basically. Þeir eru með alltaf það að spila með glimpsinu þegar þú vilt pressa á hérna og forsa á bara besta cut-setin í leiknum örgulega, svona in general, disruptorinn. Taka Snapfire, Shadow saman, ok, þannig að þeir eru svolítið að bæta upp fyrir, Radiant team það er alltaf ekki að falla í sömu gryfju að vera með king. alltaf mikið, eða ekki nógu góð að spella svona. Seinast þá voru þeir smá mikið erðanlega á þetta Global Dot og einhvern veginn að spila mappið. En já, núna fara þær í miklu meira straightforward execution sem ég fíla. Taka Wraith Kinginn. Wraith King er, You have 10 mér seconds finnst hún left. vera einn besta hetjan til að spila á móti svona 5-man doti. You have 5 seconds Einfallega left. af því að hann er bara út af reincarnation, þá getur hann initiatað bara eins og hann vill basically, getur tankað fyrsta rándið af spellum og oft er það bara ógeðslega valuable. Þú veist, sérstaklega ef það er eitthvað stóri spellar eins og Roar eða eitthvað sem hann getur svona forsað óinn alltaf nota á sig, sko. Og já, oft er þetta bara nóg að vera með þetta second life, sko. Hann svona outlastar teamfightin hjá óvinnum oft bara.
sérstaklega á móti svona hetjum með eins og Raptor og Earthshaker sem eru bara með, þú veist, þeir vilja fæta í kringum öltið sitt, þú veist, það er aðalega eitt stór spell sem að hinn spellunar er rauninni að supporta, sko. Dire Það er team Jugger og SK aftur, ok, þannig að, já. Já, ok, áhugavert. Jugger er náttúrulega bara besti karínlegnum right now, þannig að mjög eðlilegt að taka hann. Góður í þessu teamfight, Dóti bara. Raptor og Jugger You hljóma have bara 10 svo seconds Soulflame. left. Og já, en það voru líklega, já, You það have voru 5 seconds left. þetta voru Baddi á annarkvort Sun King eða Shaker, ég veit ekki alveg, held að Thunder Bandit sé nú venjulega SK spilarinn, sko, og Earthshaker spilarinn eiginlega, þannig að, já, ég veit ekki alveg hvað heiti Baddi preferar af þessum tveimur. Dingo kannski, þú veist það betur en aðrir verandi varamaður þarna í þessu liði. Mátti endilega láta okkur vita. 8. pekki hjá Mím-klúbnum, sjáum hvað er taka núna, verður vantarlega Jölda eða Jökulsetjan. Þetta er svona, já, þeir þurfa að reyna að svara eitthvað áfram þessu teamfighti. Ég væri til að sjá einmitt eitthvað sterkar teamfight offline hitti, sko. Ég held að þetta sé alveg Bóka Jinger að spila Wraith-kinginn. Hvað er í boði? Já, Dawn og Undying eru úti, þannig að það er, já, Abaddon er líka úti. Dire team ban. Það er Razor, ok, áhugavert. Ok. Já, þetta er ekkert slæmt, sko. Þetta er bara svona heiti sem getur gett BKB. Jæja. Jæja, blessaður. Jæja. Blessaður. Ég er í ykkur svona streamer mót á Discord, þannig ég heyr ekki þegar fólk joinar á sinna, 30 sko. seconds left. Já. Ég er búinn að vera hérna alltaf að fela mig, sko. Já, You have nice. 5 seconds Flera. left. Gott. Herri, já. Aðeins einfaldara draft held ég. Já, Já, við ég vorum sam- bara komið 4 pikkana á streaminu, sko, þannig að ég veit ekki alveg, Ban. er ekki alveg búinn að fá hildar sko. Það er juicy Lasbergur, sko. Ok. Þú, Laspik á snúraðdverkana. Team ban. fyrir okkur, sko. Eitthvað, Það er já, líka, það já, er Las- ekstra. Það er líka Þetta er juicy, líka- það er líka juicy Já, Las Vegas ok, Star Þetta er sko- ég er spendur, sko. Ég held að Twitch þetta ætti að vera reddi að klippa þetta Lasbygg, sko. Ok, holy. Ég veit ekki við hverju ég á að búa, sko. Ég væri Ég náttúrulega get til gefið að hint, sjá sko, 10 mín vænan klúbbur- seconds græna. left. Mín klúburinn Erni Freyr hefur tvisvar lent í þessu Lasbygg í þessu móti, sko. Ég var hann lent í, þannig að ef ykkur pikkar það á mótunum. Já, það er mín klúburinn Erni Freyr hefur tvisvar verið first pick og fengið þetta Lasbygg í smettið. Dire team ban. Já, ok. Þetta er ekki PL. Nei, getur ekki PL. Meebo. Snorra Juggin er alveg orðin metta, sko. Já. Þessi Jugg er náttúrulega bara insanely góð hetja. Já. You have 10 seconds left. En ég var að segja, ég You fíla have 5 seconds Wraith-king left. pælinguna, sko. Ég var aðeins að Já, hann er grænn. píkúkana hérna í kastinu áðan með ykkur, sko. Gott að sjá Croissant Bertið. Dire team Já, Alli var látinn æfa í vikunni líka, sko. Já, næs. Fyrir þessa seríu þegar það var ljóst hver anstæðingurinn yrði, sko, og sagt honum að taka nokkra græna leiki, sko. Ok. Það er alltaf best að vera grætt, sko. Jökull var að spila Þetta er- reis og þetta er býst bæði- ég við. You have 10 seconds Ég left. ekkert. Skimur lasbyggana. Það er Kunga. Ok, þetta er mjög góð, sko. Ég fíla þetta. Já, Það er kaftininn og já, bara tveir karri sem að segja I by BKB. Og svo erum við að fara að sjá eitthvað rosalegt lasbyggana. Hvað byrju chat? Hvað erum við að ok, búast þú við segir- hérna? 10 seconds Þú left. segir kaupa BKB, hvað er gott á móti BKB? Segðu mig það. You have 5 Enigma. seconds left. Enigma lasbygg. Nei, þau vantar support. Hvað er gott á móti BKB? Já. Silence? Nei, Silence er bannaður. Hvað er Enigma. gott á móti hetju sem að Ég vil ætla að- laupa inn og hita BKB sitt snemma? Beastmast. Ég er alveg að blanka hérna, sko. Save? Hann er búinn til úr við. Naga. Treant.
Tríhand lastbygg. Tríð, sko. Let's go. Býtu, Því sorry, í þessari deild hafa mýmklúburinn Begli lent í því, sko. what er það? Og minnst þess að ég sé enga tríhandleiki svo far. Tríhand inn í bygglunum, sko. Þetta er rosalegt, sko. Choose your En já, hero. mjög góða punktur samt. Ég meina, það er mjög annoying fyrir BKB-kari að hlaupa inn í tríhand og vera rútaðir, sko. Já, mér minnir sko að þeir töpuðu síðasta You have 5 Tríhand seconds lastbygg left. leik. Svo þetta er, þú veist, mýmklúburinn tapaði þeim leik held ég. Já, Ernir er svo þrjóskur að neitar að spila góðar hetjur, sko. Þetta er ekkert nýtt. En hann er reyndar að spila Snap núna, það er góð þessi. Ok. Hann vill Hann er líka spila, með- hann vill spila eitthvað svona meta-slave dót, sko, en sína Ernir eigin spyr hetjur mig sem hann er aldrei- mjög góður á, það er svona... Hann spilur mjög nokkstum í viku hvað er gott og ég segi honum hvað er gott og síðan bæðum að pikka Tríhand daginn og hann var brjálaður, sko. Já, Af því að hann var ekki á listanum með góðar hetjur, sko. einmitt. Ég held að tríhandin verði góður þegar að fólk átt að segja því, sko, þetta smá. Já, Já. ef að Tríhand fær eitt Ég hef alltaf, buff í við, þá alltaf var hann trúað Tríhand, buster, sko. mér finnst Tríhand basically alltaf góð hetja. Ég spilaði á móti þessum daginn og gæinn er bara eitthvað að lemja þig fyrir 90 damage þegar þú leitt. Þú ert ekkert, þið lífur ekkert vel með það, sko. Nei, ég held líka bara, ég held að menn sé að fókusa alltaf mikið á eitthvað að fara í shard og blink, sko. Þú átt bara að kaupa mech og litsýta gólfið og það er ógeðslega mikið healing. Mm. Ok. Já, Bjarni tekur Sigarinn, ég var aðeins að eitthvað er að náta mig á hvort stannurinn hann myndi fíla betur, sko. Það er Nathan Jörgensen, Shadow Shaman sýning, sko. Hann fær alltaf sýningu, sko. Já, þetta lúkar eins og góður leikur, sko. Ég held að það verið mikill fætingur og Are you ready? Fimm að Og hlutin í 5. ég er fan af, sko, ég fíla Tríhand Disruptor supportúið, sko. Það er svona, það er mjög Já. svona well-rounded abilities, finnst mér, sko. Það er Ég mjög þarf aðeins að heal og stökka cuts á og báðikinn smá. lockdown í BKB. Geta að spila reactive og svona proactive. Og svo náttúrulega bara, Samanlega. þú veist, hinum einn náttúrulega eru með Snap og Rasta sem er bara svona heitir sem að ef þeir ná að íta á alla takkarnir sína þá eru þeir góðir, sko. Ok, það er sami smókin hérna basically og fyrsta leiknum. 30 seconds to battle. Sjáum hvort að mýmklúburinn falli aftur fyrir samantrikkinu. Jing hann langar að labba hérna upp í þau. Nælspengu inn, reveal last. Sjá þeir eitthvað þannig. Allir eru að pinga hvað annan hérna. Já, það er Þetta er bandið. svona þar. Já, ok, já. Ok, ná aftur orðinum, já. Það er alveg eitt er betra hjá The hérna Snorra Kó, sko. Þannig aðeins með skýrari hugmyndum hvað þeim langar að gera actually áður en að leinin spána. Já, Jing er henni í spektralbleitinu. Já, ég held að það sé betra en það, sko. Þú veist, jú, eitthvað svona gott að vera með skellís á móti Omnislash en og jú, þetta er alveg, þú veist, þetta er gott til að drepa þessu boltana mögulega en ég held að það sé bara svona af því það er Earthshaker og Sun King sem að, þú veist, þetta mun aldrei eitthvað svona verið reliable teamfights þá held ég að þetta sé valið og líka bara Spectral Blade er ógeðslega fucking gott. Þú veist, vandamálið er náttúrulega bara, það er erfiðara fyrir að komast eða góða við að góða inn að bot. Jökull tankar fyrir supportin sinn. En ég myndi segja sko ef þú veist, Wraith King með jöfn item, Spectral Blade Wraith Kingin er alltaf betri bara svona nema að sé eitthvað sjúkur leikur fyrir Skeleton sko. Já, ég menna þú veist, það er alveg heldur gott að gera pure damage þegar þú komin í late game og ég myndi segja þú veist, það er líka svona eitt af því sem Wraith King strögglar við einhverjum svona super high armor hitjum, þú veist, Morph eða TP, þú veist, hann getur ekki drepið þær. Já, Þetta hjálpar alveg mikið, sko. einmitt.
og þetta er svo ógeðslega næs fyrir þetta bætir finnst mér svo miklu við sko að þú vilt nú þegar vera að hoppa inn og bonka fólk stönna það og lemja það nokkrum sinnum og þetta bætir bara við svo ógeðslega miklu auka damage og einhvern veginn svona enabla líka buildin sem þú vilt hvað sem er fara í og vilt vera að byggja þetta svo stóru damage item í leikinn sko. Það er svona bot, ok, nær spinni, hann finnst það döður á jökli. First blood, BT. Og tingurinn stönnar í topp, en mér finnst bara málið með sko munin á þessum facets er að oft þá basically bara þú þarft svona actually spila vel til að komast inn í leikinn með Spectral. Þú þarft svona, mátt ekki spila jafn mikið svona bara gera eitthvað og saman á skellís og svona vinna á einhverju svona makroplay sko. Sérðu fyrirlega með Nei, en ég sé að það er góð topp á Big Boy greina en hann er híla mikið, hann er góður. Og hann glimpsar í base. Já. Hann gæti alveg keypt bootsana sína. Þetta er mjög demoralizing að deyja og vera sem glimpsaður. Allir lendi í sko, ég er að lenda líka í þessu. Já, líka bara sérstaklega þegar þú ert að einbeita þig mikið og svona ert að reyna að gera allt rétt og einhvern veginn og svo klassískt að gleyma einhverjum svona litlum hlutum sko. Kannski er það að horfa á creepin hjá andstæðingunum degja undir turninu og verðst að flýta þér og eitthvað. Já, það er eitthvað svona smá dreita þannig að Erni missar skaftur blöstna á topp. En já, ég aldar alveg að eiga mjög næs lane að mid sko. Næs svona pulling ahead og líka bara er að vinna svo til resources sem mér. Veit ekki með það toplinn sko, mér líður eins og SK og Snap ætti að geta bullja SK aðeins meira sko. Nei, Wraithking og Snap meina ég. En þeir virðast þá að smá tapa þessu sentry battle, allavega svona... Radiant's middle tower is under attack. Já, Big Boy með 1 hérna og já. Basically búin að tapa World Battle-ni hérna á topplinni sem er aðaldæmið fyrir offlane SK. Ef hann fara að standa innvísinn í sandstormunum þá er mjög erfitt að íta honum út. Þessi battlinn að bot, Björnir er í country, hann er bundinn. Björnir fyrir að spinna. Kemur glimpse, ok, en kemst út actually, ógeðslega tanki á þessum disruptor, surprisingly. Þessi kamp er einhvern veginn að falla allur á móti öllum þessum spelum. Ég veit ekki hvort fekk fleiri creeps á þessu. Ná, frekar jafnt early þrátt fyrir first bloodið á Snorra Ko. Maður farmar alveg camps ágætlega hratt ef maður er að skipta milli targets. Já, algjörlega. Strax út komið einhver item sko, þá finnst mér ekki muna svo mikið á... En já, ég reyndar sko bara, þetta er svo ógeðslega mikið map pressure finnst mér sem þú getur fengið með skellís ef þú nærð að spila ef það er ekki verið að eyðileggja þér sko, ef þú nærð að, þú veist, nota eitt charge of skellís til að fá næsta sko, þá er þetta svo mikið turbo dæmi sko. En ég veldi við mig hvort Puppet veit ekki að vera að spila sína eigin seríu, en ekki að hafa þennan stream. Ja. Þeir líka byrjuðu seinna held ég, kannski millileikja eitthvað, ég veit ekki. Gangið vel alltaf skúli hvað sem að staðan er. Jæja, ég kom áttur. Jæja. Ég á valda efstir Villa Stitch, let's go. Jú, ég vil fýta með first blood en... Það er einhver að gera það. Já, ok, hann fýtaði ekki. Blessaði Doddi, takk fyrir followið. Já, Puppet var mættur í chat, þótt fyrir að hann sé að spila seríu akkurat á sama tíma. Fýlu það. Pressif, sko. Sko, Puppet er náttúrulega Ísland Dota fan #1, sko. Það er rétt. Blessaði Gutti, takk fyrir followið.
Þetta Pepperhead hafa ekki mist á leik bara frá því að ég kynntist honum, sko. Já, hann er einn af okkur diggustu stuðningsmönnum. Herru, það er rigningin followarinn hérna. Allir Ninja, takk fyrir followið. Ég þarf eiginlega að gera eitthvað svona follower animation með einhverju soundbæti frá Róbert eða eitthvað. Það finnst þér, Róbert að öskra þegar follower. Það er Vistamúl fætingur. Hann býtur nú að degja hann, það er ekkert eins og í glimpsi bótið, sko. Hjálpar til. En það er Þeir eru þetta alveg átt mana, sko. Það er ekki mana, eða er þetta ekki tippið? Hann er ekki með chicken fingers. Oh my god. Þetta er eitthvað svo sko. Það er fengur alltaf sæni. Þetta er plássið, sko. Hali, Hvað? 1007, takk fyrir follow. Rýmið ekki á lobbyið, ég horfði á Jökul missa 2 landslisturum. Jökull er sko sitjandi á 1400 gulli. Herru, endagallin, takk fyrir followið. Vá, þetta er rosalegt. Mér líður eins og þess að allir... Ég er ekki að sko viewer counti farin að upp. Bara allir ít og followið á sama tíma. Þetta er frábært. Já, ég ætla að detta ekki út úr leiknum. Ólíkt öllum leikmönnum í þessari seríu. Sorry, ég ætla bara að reyna að dýta þess að ykkur. Maður sjá, var Vikram að posta einhverju? Nei. Posta ekki neinu. Æ, þá er það Game 3 hype, sko. Já, nice. Kann að meta þetta þig. Ég er náttúrulega elska mjög mikið það er stilag, já, what? Ég er náttúrulega mjög mikið fan af fólkinu sem ég veit sko, sem er ekki Twitch-set, sem er bara að sitja í sófanum og horfa í sjónvarpinu sko. Það er líka mjög gott stream experience sko. Það er gipsin að bótt, spinn. Ég veit að Jökull hendur því að bótt. Settu nú á strength threads, Jökull. Ok, já, Nathan takk, nei, það var right-klikað hann reyðurinn á fulli sko. Já, sko, ég veit að Jökull helgina. Wow, rosalega góð hérna í triangle. Ok, það er bara deyr, actually. Það er huge. Þetta er Penguin mætir, nær ekki björga. Basically perfect rotation. Og þeir stela stökkunum ennþá meira. Let's go. Byrju hann nú ekki slamaði, en þeir dói ekki. Nei, hann hefur ekki slamaði fyrst. Já, ég misti algjörlega. Ég var ekki að horfa. Hann er alveg að fá daggarnir inn. Mjög hraðil daggar. Lítur okkur að ekki eitthvað um skrifum. Já, ég held að það hefði líka verið stór kamp sem að fekk allt, sko. Já, það var stikar mitt. Já, ok. Já. En Jutsa er nú að drepa hann, sko. Já, góðið að glifnir. Endingin var offline, ok, ég skil. Þetta er mjög interesting að hvað er að rollstoppa mikið, finnst mér. Þetta er bara svo Batti að spila popper-karri, veitu það, góð af. Bara pikka flexitur og randoma í lið. Ok, Erni, þú átt að nota þetta á kallinn sem er elda, sko. Já. Flema Erni, það er my number one hobby, sko. Fyrir utan að flema sittur við öll náttúrulega. Gæti verið verið, næ. Hvað er þetta, hvað er daggarinn basically eftir þetta wave? Hann er 0-3-3, það er skrítið fyrst mér. Hvernig er eitthvað búið að breyta, hvernig er shaker-bildi núna eftir, þú veist, eftir að hann var nerfaður? Þetta getur ekki one-shot waves lengur með Kaja. Já, hann getur það. Þú býðir bara eftir að creepið að lama einu sinni, skilur. Eða nokk sinni. Þú getur ekki verið inn í fog að one-shot að creep waves frá með fissurinn og shard. Nei. Fætinn á rúninu, byrjuðu hann er með. Combo, joint. Fyrir notar hann ekki X. Hann er með blink. Blinkar út. Ok, byrjuðu það er svona X level 3, sko. Já, ekkert fólk. Takkar að gulda hann, hann þarf að hitta í forrandi. Ok. Hann nær samt! Nice. Þetta er rúslega. Og byrjuðu, þeir degja líka á bot á þann tíma. Báðu þessu bortanir, ok. Interesting.
Hvað, samt... Já, nei, ok. Nei, hann er með Bladeform, já. En King Chris var að taka hann að Bladefjör í Farlandin, eða fastindin senast, held ég. Mér finnst það smá interesting. Já, ég held að þessi séu meta sko. Já, Ég sagði þið myndi að taka þennan í draftinu sko eftir að Heroes Selectionu byrjaði. já. Hitt var örugglega af því að hann var að spila með Jog... Nei, hann var að spila með PL2 leiki. Ég held að það var örugglega pælingin. Það er eitthvað kungamættin á botlinni. Já. Jólda er að spila aktív, þannig að komið með þetta Vessel. Ég fíla þetta gameplay sko. Hann sér hann samt með þessum mordi, glimnir. Já. Já, það sem ég var að reyna að segja á hann er Jökull var í bústað helgina og hann setti bara rafið út á streymið á sjónvarpið og Myrkvi var ekki sáttur með það. Já, Já. Radiant's bottom tower is under attack. There is little it Já, can með do. gruna það sko. það er rough. Eða Miracle Best Highlight Compilation. Þannig nú er Shaman Ég mætti bort. Ok, þá... Fenguðu gullu? Ekki á þetta voru 270 gull. Vortið áðan var að gefa þú veist 240 eða eitthvað. Byrju það, 270 áður var 225. Ég veit það. Já, hann var eitthvað að gefa mismunandi, ég veit ekki alveg hvað er í gangi. Hvað Ég held að kjafta bara er eitthvað það? RNG, eitthvað hvað að fara mikið. Já, getur verið. Kanski, já. Þetta er ógeðslega Fara á fyndið. Wikið. Aðeins, já. Það fyndið að þú veist, Treants myndir að gefa bara á milli 10 og 20 gull. Bara eitthvað svona... Dyer's middle tower is Það er alveg pressið hérna á botinu allan, ég fíla þetta. Það er líka kattavefið og Jökull er að farma mjög svona aggressively, sko, þetta er gott. Ég var til að sjá Mega Move einhvers staðar með Snap og Funka því þeir geta drippið heldur hvert sem er með Já, exi getur bara ekki sko. tekið allan nema Jugga eiginlega. forsaken their own tower. Radiant's middle tower is under attack. It Já, will ég fall vissi like ekki, a ripe apple. Snorri var að segja mér heim, segja mér frá því þegar við vorum að keyra heim í gerð Radiant's að middle tower is under Jugg attack. var hardið spila eftir spinningi núna, það var ekki breyting. Það er góðina, það er samt counterinn í sér. Ok, takast honum, holy fucking... Holy fucking Ok, shit. wow. Og líka, samband... Syngur við. Ok, þetta er tugil, já. Byrju, gæti þess að drefi? Wow. Vá, Það er mjög sátt líka að missa Wraith King í þetta rugg. Have called upon their defenses. Syngir David Bigla. Lol. Dyer's top tower is Já, under þetta attack. var þetta bandit moment, sko. Tower is under attack. It will fall like a ripe middle Já, tower. ég held líka, sko, Dyer's top já, tower is ég fatt ekki að Nihilus Penguin væri bara, top tower has been ég held að hann lost væri to bara að war. spila mid eða save, en hann er bara komin á full, bara Sun King en offlane. Hvernig fáum við að sjá Nihilus Penguin á fjarkanum eiginlega? Gleiknir, Ekki Dazzle mid eða eitthvað. Gleiknir pós 3 Venno. Dyer's top Já, tower Underbottom is það under pós attack. 4. Nei, Nihilus Penguin Gleyp. pós 4. Fuck. Let's go. Glifnir er náttúrulega pure, hann er pure 5, sko. Pure, hreinræktaður 5-spilur. En Big Boy, hann er, veit ekki hvort hann spilar eitthvað annar ról. Veit bara að Big Boy er algjör chat í Civilization, sko. Já. Við áttum góðan sífleik. Hann fucking rústaði mér í Civilization þegar við vorum í multiplayer, sko. Það var kölluð til bara... Allir kallaði til að hjálpa Berg. Já, ég veit að blackmaila alla aðra leikmenn í leiknum til að ég myndi ekki bara instant tapa. Og ég tapaði samt. En Robert vann. Gæði Big Boy. Já, eitthvað oddsigvert bara var bara með kjarnorkustríð, sko. Hvenær er Sif stream eiginlega frá Arena? Það var Já, rugglað. það var ekki ekki að Sif rafis út á mót, sko. Getur við please? Bara einn dagur hérna multiplayer, bara 2 eða 3 multiplayer lobby og taka einhvern sunnudag.
Það líka er sko, það er svona multiplayer mode, eða það er mod sem er svona, þú veist, það er bara venjulegur sif, nema bara svona með einhverjum adjustments, svona balance adjustments fyrir Já, það er ekki multiplayer. better balanced multiplayer mod eitthvað, ég man eitthvað heitir Jú, eitthvað svoleiðis, þetta er bara einmitt svona, bara, ég held að allir basically spili bara alltaf með þessu moddi, eitthvað svona Dire's bottom tower hopes Viðurkennt. for aid. Ernir Spegli fellur en deyr. eitthvað mitt, ég veit ekki alveg hvað hann var að gera þar, en ok, hversu törnin eða? Nei. Konga Eitthvað bíbús og veiði eða eitthvað. Já, þetta ekki. Já. Já, það er Dire's góð ranking, bottom ok, tower þetta er is no more. X, Ward, Stun, Den stóri, Bindingarnar. Það er ekki að einu þess að Mikið lockdown sko, mjög gott, mörg stuns, gott bóta. Radiant styttist í hjá konginum. Held að sé, já, must fyrir hann að fá þetta Radiant sko, bara. Veit ekki alveg, hann tók 2 í Spectral Blade, það er áhugavert. Já, mikið auka base damage, I guess. Svona, skillpointin er eina með þetta Spectral Blade facet er að það er ekki mikið af góðum skillpoint finnst mér snemma í leiknum. já, með að Mitt, fara wow, þú holy. veist, með hitt. hvað er að Crazy gera fightina, allir í degja. Nælfengun samt. Ég vant að hendi Ok. djúkulegina en fellur en Jug fellur. Já, top job sko. Allir við að mæta með relikinn sinn og jökullið mættur, ok. Stóri mættur í clean-upið á shakerinn. Nice. I like. Ok. Já, bara worth it fight, I guess. Ég meina, Kongadeirin, hann er allavega að drepa 2 og kasta um Og challenge. það er 200 kall í BKB á Monkey King Bar fjörlali.ösil, þannig að Já, allt ekki rast. eða, já, ég hugsa alltaf sko með bestu kveðjum sko. Með kveðju bestum. Og listblindið dæmi sko. Tók mér alveg langan tíma að fatta hvað þetta væri skamstöðum fyrir sko. Já, meme-klúburinn ernifreyr.begla.íslandsmeistari er líka gott. Já. Gott spons sko, Íslandsmeistarsponsið. Nathan Jörgensen, Junior og Jóalda eru samt ekki í MKB sko. Nei. fyrir Nathan Jörgensen. Aldur Gauti. Já, ég veit það, en þú veist, hver er... Já, Ég veit það ekki. það er góð spurning sko. Veit einhver þar? Það Veit eru hún það einhver sjálfur? á TikTok sem að þarfnast einhvers konar sérfræði aðstofar. Það er góð hérna, Gingarino. Næra, ok, já, þetta er döðu glimning sko. Já, ok, næst. Þessu er einstaklega léleg hetja þegar það er verið að hlaupa á hann sko. Famously. Já, Eða eru fleiri en ein hits allavega. Já, það var aðeins betra þegar hann fekk þetta á passi sko. Það er inneitt og, en samt frekar leiður. Ok, nú er bara bókstaflega það sem var að gerast í senast leik að gerast við Snorra Döggana. Den störi bara... Er þetta besta hitja bara? Pikka Shadow saman, Dire's ná middle í den störi. Radiant's top tower has fallen. ég held það, sko. Their defense has Það var mjög næs, Shakerinn mér sýnist vera mjög næs að pikka Nei, actually. Jó, er, þessi hann á þarna. risa slam í bóði samt en hann er döður. Já. All Ernir sko, þetta var allt. hérna komið eitthvað í gangi hérna á mumklunum sko. Já, network lead. Þessi Jugger er alveg uncontested, sant? Hann er Radiant's middle tower is under komið með attack. SNY. It will fall like a ripe Það apple. getur verið, ef hann kemst þetta Butterfly og nær bara Já, mæta með það sko, þá getur verið troubles. Það ætla að fara í Torments mér. Storm, já. Ég er ekki, já, ég er svolítið fan af þessu kaupa, hérna, já, Power Threads, One, allt verið kaupa Windlace Jugger sko. Já, ég er sammála.
Já, Ég held að ég þarf að koma því til skila, sko. Það er einmitt ástæðan af hverju Bladestorm er svo gott, sko. Þetta skeila svo vel með windlays og svona, dóti. Já, einmitt. Það er alveg mjög cool svona að geta skipt bara þessi litlu item með Battlefield og vera samt. Alveg bara super farm speed. Góð bot, finna það tríandinni sem taka allir að fara í þetta killi því jú, hvað það drepa hann Alli var líka með þetta, Alli var bara ég ætla að koma og secure þetta kill sko. Ég ætla ekki vera að lemja það veiði Dire's middle tower is under attack. Já, sem maður segja aðan með hana rating-dóti er að þú veist Dire's middle tower is under það er attack. ógeðslega gott að það er með maxað Spectral Blade þegar þú ert komið, þú veist, 5 items en það er ekkert ógeðslega impactful að setja eitthvað, þú veist, þegar þú ert einmitt komin level 8 eða 9 og Já, eitthvað sem svona að 4 skeletons. Já, með að við sko hvað það fær mikið úr skelljónum einmitt. Nei, líka bara, þú veist, Dire's middle það hafa allir tower lent í því eitthvað að vera að þarna, þú ert einhverstaðar og þú ert svona horfur á turniðinn og það eru, þú veist, 30 skeletons að lemja hann, Já, eitthvað. einmitt Og þú fær bara í panik, en svo, þú veist, þegar maður spilar Wraith Kingin með þessi skelli, það er alveg ansi oft sem að skellin bara eitthvað suicide og gera ekkert, Já, þú þarft að hjálpa þeim mjög mikið sko Já. og þetta, svona, það er smá þetta núansdæmi sko líka hvenær og hvar þú ert að sömuna sko. Smók, Wow, Ok, já, já. rosa það er rosa... Ég á Wraith King, Þeir finna Sanking en... þetta er rosa, svo kæfti. Hvað er það Sigurd? Það er Sigurd með blink cancelar. Hann var með blink cancelar. Sanking sem dead. Sanking náði spelinu samt. Já, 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 ok, sæll. vá. vá, byrju, hvað gerðist í blinkinu á Sigurd? Hver cancelaði þessu? Það er samt römbafænta, sko. Vá, var þetta ekki bara ramm á bjargveitum borta eða? Jú, ég held að... Byrju, Earth Shaker. Ernir, Ú, ok, gott. sér við honum. Já, vá, maður, vel gert. Það var nú bara 3 á 5, eða 3, já, basically. Var öðrsikir þarna, ég sá það ekki einu sinni. Hann var þarna, sko, hann var bara... Ég veit ekki hvað cancelaði blinkinu hans fyrst, síðan blinkaði hann burt og komst síðan var fættu bara búinn. Hann hefur kannski fissura inn í Blade eða eitthvað, ég veit það ekki. Ég þarf eiginlega að sjá þetta aftur, sko, maður sjá. Ég skal rýna í þetta. Radiant's middle tower is under attack. Ég er líka búinn að... Ég vil tjekka þessu sko. Hann er smókaði líka nefnilega, sko. Maður sjá. Hann heitur jumpa inn. Já, hann reytið sko bara. Hann leipur of nálægt. Já, maður. Hann hefði fengið juicy eitthvað hann. Hefur ekki að törna fætinum sko. Já, þetta hefur verið insane echo, sko. Líka, þetta var svo næst. Minn eigin leikmann. Það er fucking söss að vera ekki með hérna Scanning. vel 10 talentin á Shaker, sko. Já, hann á náttúrulega að vera 4-1-4 með level 10 talentin, sko. Mm. Þú veist, Líka, er þetta var bara ennþá svo nice alveg- fissure inn í static, þú veist, þetta lúkka eins og þeir væri að fara að ná að stoppa það, sko. Einmitt. Technically, these all belong Þetta er nice timing en að Razor BKB er bara strax inn í Force of Fight. Og Kunga líka actually búin að enda með þessi mjög nice velfim, finnst mér, sko. Og mittmjöla, já, það finnur Big Boy. Það er til í þendabandið, en Shaker á blink, hann flyttar bara út, já. Og Ernir, all já, Ernir. þetta er allt annað að sjá meme-klúbinn í þessum leik, sko. Meme-klúbinn hatar að pusha waves, þau vilja bara drepa. Svona lukkar honestly eins og stundir mikið reverse staða, sko. Já, nú, ekki alveg jafn one-sided kannski, en þetta er svona, já. Já, vissulega. Shadow Shaman er the difference maker, sko. Greinalegt. Allavega Ekki eina hittin sem að var sama hittu í síðasta leika. Nei, þeir voru með Shadow sem að snap. Já, snappu þetta, já. Sem er mjög náttúrulega næs upp á að póka turna, sko, bara settir og den störi. Já, það verður áhört að sjá, sko, það er að Juggin join a fight fyrst með Butterfly eða eitthvað. Hvað er það komið, syns mér? Já, Já, þetta er big. Já, hann með Q-an upp Axe, já. Þetta er líka náttúrulega svona nature af þessum... Big Boy!
Bíddu nú við. Jingar blikkar fram hjá. Ójá. Ég meina samt bara rétt play að vera hérna myndi ég segja sko. Þú veist, ef það einhver hetja sem á að vera að gefa vision á hvað þetta fireman og þá það hann hendi sko. Þeir eru líka að fá pressu topp og meðan sko. Já, gott sko. Cliffi kemur út. Já, mér finnst það að vera smá svona eðli þessari hetja í þessum leik að þú veist ef að bara hvort liðið sem fær einhvern veginn jumpið sko að fara að vera svo ógeðslega mikið fegurt. Þú veist, ef þú nærð að byrja leikinn með að báta byrja fætinn með að báta minni með glifnir eitthvað bara einn að gera eitthvað stöð. Fíla Baldurgauti ekki traktur og stendur bara að lifa hann á tier 2. Þetta er hann tannslega típinu í glifnir. Ok, það er alltaf það er fyrir það. Og hann droppar líka static sko, þetta er 100 sek. Hvað? Þetta er Rose Jökullsson inn á topp, ég veit ekki, þeir vilja pussa inn topp sko. Þeir vita að það er ekkert típi hjá hvorki rating ég hann getur ekkert svarað eitthvað sko. Af hverju, hann ekki með, jú, hann hefði getað omnið að hann maður. Hann hefði getað vonda omnið að bara. En það var svona statiklingar, hvernig virkar það núna? Er það enda að breyna? Já, en ég meina, ég held að þú ert búin að gera svo mikið damage áður en að það komið eitthvað mikið stíl sko. Þú veist, Razor getur ekki tankað eitthvað full omni, held ég. Nei, ég meina með Butterfly er þetta alveg galið dæmi sko. Já, takk að þú haft. Eina var að Snappi var að tipja inn og með, þú veist, Solar og getur tankað Já, og slassi sko. reyndar. Nei, ég sko ekki að það var einhverju fleiri. En ok, Rose, þeir ná að treyta tier 2 sem er bara mjög fínt held ég með við svona stöðuna fyrir Snorrakó. Já, núna kemur væt. Við verðum svo mikið til að vera með Erniskamar hérna. Jóalda byrjar, ok, jumpið búið hjá SK. Ekki gott fyrir Össigurinn. Þetta er mjög slæmt. Jóalda sko. Big boy, já, mjög actually clutch hvað hann instant byggaði sko. Já, ég var hættur sko fyrst þegar hann gerði það þegar hann var bara að revíla smókir en síðan Sanking er reynda að jumpa sko, þetta var. Það er allir tensina og þú veist, já, þetta var. Já, hann líka bara í síða sko, það er næs. Jóalda er að fucking karja liðið þetta í þessum leik sko. Líka bara, mér finnst svo næs þegar að Kunka spila svona sko og kaupið hann keypti Vessel inn í leikminn, inn í BKB, inn í Sivas og sjúklega aktiv og svona, hann er bara ég veit ekki, hann er bara spila fyrir næsta fight, alltaf einhvern veginn og er að þú veist fara inn fyrstur í að starta fightinum, stoppa allt liðið sitt. Hann er alltaf heimspekingur sko, hann er að hugsa framtíðina sko. Getur kannski það? Nei, spyrir hann ekki. Fucking Mista Baldur þessu. örugglega TikTok í hinni hendinni. Já, hann er það nú venjulega sko. Já. Ég held að chatið sé bara locked inn í hennar leik sko, það er ekki búin að segja neitt í svona 20 mínútur. Já. Ingo var hérna að fara með faðir voru örugglega fyrir liðið sitt. Get back in the S&D. Mýklubúrin er bara að vinna þess að fæta sko. Já, mér finnst mér eiginlega ekkert heldur búið að reyna á sko, ratingin er ekkert búin að þurfa einmitt eins og poppa alltinn sinni. Bara fætin er bara unnin á fyrsta rondinu á spilunum. Já, betur núna er eitthvað, það er mögulega að vera sen. Ok, fight, Nathan. Þetta er að virka. Einhvern veginn. Fyrst er að vera cooldown, ég veit ekki hvað hann... Hann með vorkinn, hann... Dire's bottom tower is under attack. Mjög Já, áhugavert. þetta var galt. Dire's bottom tower hopes for aid. Það er komið BKB og Sanking allavega, líka núna. Þannig að það er aðeins auðvöldara fyrir hann að fæta. Já. Mér finnst hann sko... Mér finnst eins og... Þú veist, BKB-nir á mýmklúnum er meira vesen fyrir Snorra Dörgana heldur en BKB-n og Snorra Dörganum eru vesen fyrir mýmklúbi. Það er mikið sens.
þó að þú veist, SK fari inn og nái, þú veist, að bótsa damage frá botnum og eitthvað, þá er bara, þú veist, hetjunni á mínklúbunum að lemja með BKB-inu sínum er miklu meira impact finnst mér. Ef að allir eru BKB-þir og þeir eru bara að fá að kasta spilum að lemja. Þú veist, SK og Sigurd er að læga meira á að vera, þú veist, að stunlocka og gera... Já, alltaf mjög mikið damage sem þeirra er magical, sko. Og að með stunlock, sitja upp eitthvað. Og líka bara eitthvað svona, það er svo mikið random dóti, þú veist, náttúrulega reytingin er að gera rosa mikið magic ef hann fær að lemja, sko. Nei, hérna, fiskilega hann fær að lemja, sko. Og svo hérna er, þú veist, wardin og bátabuffið og eitthvað svona auka dót sem er ekki bara eitthvað svona dót svona BKB. Ok, ég tjótt hérna... Nær hexum á shaker, maður! BKB er samt, en Jökull er að það er bara að hlaupa inn á eitthvað, hann er ekki eitthvað neitt, sko. En omníslatið, ég er að gera damage. Er það stór S-bólting? Hvað? Hann notast ekki 12 ára. Jökull er með... Það er ekkert að frella þetta, sko. Ok, engin deyr, bara ageið þinn. Þetta var fucking bótböðferði, sko. Þetta hex hjá Já, Baldri. Flott. Þetta hex hjá Búldar, sko. Shit. Búldagramen, sko. Ég þarf að fara að fletta upp nafninu Baldur á bin.arnarstofnun.is, sko. Já, Arnarsson er einmitt svona fjölskyldufyrirtæki mitt, sko. Hvað? Það vinna svona 4 skildmenni mín á Arnarssonun. Nú, ok, já, af svona 10 starfsmönnum. Og þú hittu þau í hádeginu að drakka lattinu í bæði eða cappuccino. Americano. Já, bara á Arnarssonun. Já. Bara skoða handritinn og drekka cappuccino. Sjáu þið, eins og Jökull sé linkaður við Thunderbandið. Nei. Þetta er bara á mér. Hann er með sko strateging bara yfir mappið. Ég vona Loki að þetta sjáist in-game og þá veit hann hvar Shaker er alltaf á mappinu. Og hinn líka. Þeir eru með órjúvanleg, hérna... Ægir hefðurlega svertið mappið bara, í óvinnalegum. Órjúvanleg band hérna, milli Thunderbandið og Jökuls. Smóki og allt það er innvis og tank þetta smók. Nei, hann er ekki að breyta. Þeir sjá Jökul með statisklinginu, þeir vita hvað hann er. Jökull er alveg einn, hann er þessi kanni på BKB samt. Þeir þurfa að stöðla okkar fullkomlega. SK getur fundið það? Halló? Sjá hann. Ó nei. Jú, ok, finna hann. Ég getur hann törna það. BKB. Nei, ok, nú þarf hann að fæta. Jökull, it's your time. Time to shine. Nei, jú, sýttu. Ói. Ok, við erum á team, sko, honestly. Halló, ó nei. Þetta er ekki gott. Bótt, just bótt. Nei, ok. Ég er hættur að fá bara... Ég fekk bara ekki... Þú veist, pingum að hann dó. Hann bara hvarf. Nei, það heyrist ekkert hljóð, hann bara datt úr leiknum. Ég vissi ekki alveg hvað var að gera. Það kom heldur ekki notification þannig að vinstra meina ég, sko. What the fuck? Ég valdi bara að glitsa þessu úr leiknum. Ég sé allt, sko. Ég sé ekki neitt um hann, sko. Hvað er að gerast við leikinun, sko? Skal ég reconnect? Þetta er... Þetta var ekki gott play. Veit ég alveg hvað þetta text átt að setja upp fyrir, en það virkaði ekki. Ég vildi sína liðsfélagum sínum stuðning og segja líka. Jökull er lifnaður við og hann er ennþá linkaður við Thunderbandið. Flott. Jökull lítur nú, hann er eitt. Nei, hann er bara erfið. Þetta er svona, þú veist, þetta er svona fyrsta ástin. Þú getur ekki rofið þessa tengingu, sko. Ég þarf að kíka á streymið og sjá það, sko. Þetta er rosalegt, sko. Þetta er líka bara fer alveg yfir mappið. Bara það er ekki hægt að aftengja þessa menn, sko. Þetta er gott, sko. Þetta er bara meant to be hérna. Hvenær munið þeir vera saminniðar á ný. Rómeo og Júlía. Gott, sko.
Þetta er lovers to enemies arc, sko, hérna, Jökull og Thunderbandit. Já. Af hverju Forbidden fannst love. við nafnið Baldur ekki í Bald og þá getur þið sagt Lott, sko. Bara, þú veist, ég veit ekki hvað þetta sé eitthvað svona, hvort þetta sé svona kynnslóðbil en bara svona, creepinu disappeara bara hjá mér á mitt, what the fuck. Leikurinn er komin svona glitsast frekar mikið hjá mér, sko. Já, Alda er núna með Thunderstrike kúlu fyrir Já, ofan hausinn sinn. Líka með mér. Vá, þetta er rosalegt. Það er MKB, það er mýmklúburinn Begli á Rauðking. Já. Sun King, hann er búinn að Sun King skanna. minn. Digga. Ekki bygg á bíða. Dead. Já, með þessa fallbyggingu, sko, það á að vera svona, þú átt að vera með svona máltilfinningu að þetta sé bara vitlaust. Dire's bottom tower is under attack. En, ég veit ekki, Hvað vildi þú segja þar hannar? Bara Bald. Baldur Bald. Það er rosalega mikið svona... Yes, it's Bald... It's Baldur's. Ég veit ekki. Radiant's top tower is Já, ég veit ekki, þetta er... Dire's Ég er nú vanlega mjög lungin í málfræði, sko. Þetta er bara eina sem ég er eitthvað bara... veit ekki alveg hvað ég er að gera, sko, þegar ég er að segja. Ég líka þekki engan Baldur nema hann. Enga Baldra. Þekki enga aðra húndrur nema hann, sko. Þannig að ég... Enga aðra Balda. enga aðra Balda, sko. Bitti, Jack hoppar inn á Rauðking. Notar Swift. Þeir eru mjög disconnectaðir. Já, það getur nú kannski linka. Hardispell. Það var haldspelið, sko. Finna þér... Nei, Já, Alda. Ég veit ekki hvort ég vilji ríkun eitthvað, sko. Ég veit að þetta er cool. Skátar hérna eitthvað rósinn. Ef þetta verður verra, þá ríkun eitthvað, sko. Meðan þetta er bara ein Thunderstrike kúla og þetta Rómeó og Júlíu dót hjá Baldri, já, í ögli. Og ég Alda bara sökk honi í jörðuna þegar hann deyr og... Já, ekki vera minnst, það er líka svona snappar í kúla miðinni. Serðu þú hana, hérna... Þetta hvar? Á jörðinni mitt, bara niður millinu. Arcane power. Nei, ég sé það ekki. Gleipnir, Ships and Night hérna. Gleipnir er búinn að fara að taka einhver námskeið hjá Slunk í þessum Disruptor itembuildum, sé ég. Og Líka Dagger Axe. first item, sko. Já, er Dagger Axe, er það ekki í Slunk? Allavega Dagger first item, svo mikið veit ég. Er ekki Blink Axe bara bildið hans á öllum hitjum saman hvað hitja það er, eða? Kannski fyrir utan klokk. Jú, örgulega. Jú, hann fer í Dagger á hérna Jakiro og eitthvað, Jakiro og Doktor og Já. örgulega AA og... Doktor Blink er mjög svona, mér finnst það að vera Það var mjög... 3 í Yes, gangi. það var gott. Var ég að sjá Já. þetta rétt? Það er 3 hvað? Það voru Jökull. 3 skönn í gangi á sama tíma. Þú þarft bara að elta hjarta þetta, Jökull. Þú munt finna Thunderbandið. Fylgdu bara tömnum hérna. Liðin er að færast eitthvað nær. Já. Liðin er svo tæp að hitta hvort annað, sko. Já, þetta er búið að vera mjög mikið eitthvað. Býtu, þeir eru með Vision hérna, mýmklúburinn er með Vorm hérna, sko. Þeir sjá líka Jökul núna, Snorri Dörgarni eins og það. Sko. Kom fyrir Ravage. Ok. Já, því miður, ef ég geti forsað liðin til að byggja tætt, sko, þá myndi ég gera það. Ég hef ekki það mikil völd sem mótstjórnandi. Jú, bara lið verða að pikka tætt á sunnundum kl. 20:30. Ok, þetta er góð, Jökull. Það er bara líka að ná Lótus og Satanic, fór á Lótus inn, Lóta Satanic. Ok, tankar þetta fyrsta góð, Sun King er að tala Ok, þetta er gott slag. Komni. Hann er ekki að deyja. Okkar gerir lítið að mér. Það er að gerast það. Hvað er Örsökjur? Örsökjur? Bara í myndinni. Ég er Stöður, reysandi sko. brottuð. Alveg ásamt FD. Þannig að getið fætað sig í gegnum þetta. Wow. Þetta er bara... Spatkaði Ég byrju. vant að óvinnalóma, það er 3 fyrir 3 núna. Já, Baldur er mættur í base og engin annar fellur, ok? Já, ok. Já. Alli notaði ekki öll í nýja PvP sem fæði, það er mjög funny.
var Nei, það var bara ignoraður. Náðu ekki að lemja heldur ekki, finnir ekki. Það var 20 talin á hugga. Það var aukar flott. Það hafði verið það sem aukar flottin og Já. Samt áhverð að því hann var ekki búinn að kasta skipinu held ég þegar hann var omnistasæður. Já, hann er með passiv. Hann fær passiv róm, sko. Á mínu Það var hann bara... Já, nei, ha? Já, thresholdi, já. Hann fer í 65. Ég veit. Ok, já. Þeir náðu að rósta bara 2. Jinger, Jinger að mættu. allifu. Það er einhver hittur með hann jökullu mætir. Hann er blokkar inni af Shaker. Þeir vita það ekki, sant? Oh my god. Og þetta er svo awkward. A gift from the Tempest. Hann er ekki ógeðslega framar og tök, sko. Já, hann er fokkið framar. Ok, ég held að ég verð að reconnecta. Ég sé ekki Fissuri, sko. Ég held að ég sé að grípa streaminn með að vera ekki. Erni líka bara disappearaði á hann. Útvarpskast hérna með hann. Já, það er ekkert að gerast þannig að... Og hérna Spartan Undying á screensaverinn minn. Ok, er Jökull búinn að... Hann er búinn að slíta naflastrenginn. Jökull Thunder Bandit. Never forget. Ég veit ekki alveg... á Disruptor. Já, það er big. Mjög big, sko. Það er svona eftirðið. Svo þetta er svona mjög jafn leikur, sko. Þau gó á byggluna. Meina, já, þetta var ekki hérna minn. Þú lóki ekki taka neitt damage á einhvern notaðum. Nathan Jörgensen, þetta er ekki play Nathan minn. En það er glimpsar út. Það er í... Einhvern veginn dó enginn við þetta. Engage. Ég er surprised hvað þeir eru að lifa mikið þessi omníslu, sko. Frá eitthvað snapp, mér að segja. Já, ég sammála. Ég, þú veist, myndi líka held ég ekki kaupa skati næst, sko. Ef að þeir eru að lifa þetta svona af. Bara að fara í MKB eða eitthvað. Já, það er ekki byrjulega eina svona þægilega damage-ættum sem hann getur keft. Jú, eða kannski Silver Edge mögulega. Já, líka reyndar hann að Disperser er líka alveg mjög gott, er það ekki? Þetta late game Joker. Jú, örgulega. Það er mikið AT og svona. En, ég veit ekki, hann vill... Já, náttúrulega nullify líka. Kannski vill hann... Já. Er hann eitthvað nullify? Það er kannski ekki mikið að nullify. Þetta er svona tankikallar sem hann þá bara eitthvað kvötta í gegnum. En já, Jinger er alveg komið fullt items líka, sko. Go hérna. Byrju, hann jumpar inn á Disruptor en deyr samt, ok. Hvað er að gerast? Þeir eru litlu passinu. Jumpar út, wow, ok. Mjög mikið back and forth hérna. Hann nær, ok, nær kjánu. Við erum að fara að törna. Það er Effie, hann fer inn með Effie. Það er bara ásamt Rifting. Ok, Hann var Razor Death. Ok, tankar Omni samt. Náði næstu að setja hann eitthvað upp gegnum... Það er í Fresher og Shaker, sko. Já. Smá dangerous. Ok, þetta fandir. Refreshar. Er það búið með alla spillinni sem núna? Tökkórinn er... Hann er komin inn í base. Ekki kæft Það er Healing Ward. Við erum bætakar. Já, við Jinger. Samt er með inkarn. Ok, já, ok. Drepa S kamila. Já, nice bind. Tökkar það inn aftur. Þeir getur mér að láða hérna. Þeir halda blinkinu disabluðu. Litla Omnið, hann er að tanka það. Já, hann er dead. Þannig að jögginum. Aegis, það er ekkert ekko. Þeir búið með alla stórspóluna. Raptor er mættur. Óh. Þeir þurfti að... Oh my god, já. Hann bara er, nei, ok, sjá hvernig hann. Hennst leikur maður. Þetta er rosalega. Glimpse. Þetta er static og þetta er bæ... Rosalegu spil hann. Wow, nice catch. Vel gert örgleikni.
Mjög vel gert. Sjá hann á Axe, tríðand Axe, nú Erni brjálar þegar hann horfður replay, sko. Tríðand Axe til að gefa vision fyrir klippum í combo. Þetta 90 sekundur án jökul, sko, það alveg smá erfitt. Og ekki að buldan hjá Rithking líka, þetta svolítið hættilegt fyrir hann að vera skilnið, sko. Ég bygg á B, en það er spurning að hann verið bara fastur hérna. Vá, þetta er rétt djarft að vera hættum spöls á Rithking. Ok, ég held að þeir muni ná... Ég veit það ekki, sko. Næsti fight... Spurning hvort þið viljið meira, sko. Það muni þessi reysur. Já, allavega, hann verður með Ankh núna. Reincarnation verður uppi. Ok, við go inn og tækja maður það. Rosalegt echo. Ok, Hann er ekki með ulti, hann er ekki með ulti. Hann var bæði samt. Og hann þarf að bæja, hann er ekki að gera neitt í Ridforminu. Ok, þetta er heavy commit til að venda hérna. Fá þeir eitthvað... Nei, þetta er ekki góð bæðbaka, sko. Alltaf svo vant að bæðbaka svona, eða þú veist, og bæðbaka bara til að venda, ekki til þess að refsa, sko. Já, ég held samt að það sé að koma vætina. Þeir eru ennþá vilja klíða dags og Razor er spónað, þannig að kannski kemur góða fætt núna. En Razor er búinn að bæja það, þannig að þetta er smá mikið commit, sko. Jump á Big Boy, hann á sér ekki að koma þetta ég. Já, fellur, ok. Ég vil kýpa inn. Já, allir sé ekki bráð það. Ok, Rundsax fyrir, já. Þetta var ansið default, en ég meina... Já. Veit ekki, þeir eru alltaf komnir... Já, þeir holda og þú veist... Já, þetta var allt, þetta var mjög fannst þetta var basically bara einn ógeðslega drawn out fight. Út af einhvern veginn bæbackið frá sensta fight. Þeir eru búin að vera hérna í svona 5 mínútur fyrir framan dagirbaseið. Já. Ok, nú er spurning hvernig þetta late game scaling, eða svo, já, late game scaling lítur út hjá mýmklunum. Alli ætlar að kaupa Axe, sem er bara góð hugmynd, held ég. Og já, Jólda fyrir Hex, hann er svona svolítið tildíku með Axe líka. Og Jökull er hérna real carry. Allir refresher vantar hvað? 1000? Nei, jú, 1000 kall. Ok, not so bad. Er þetta ekki alveg ennþá viable þetta? Jújú, ég held að það sé ennþá gott. Bara refresha attraktiv itemin sín. Já, það er ekki það. Sérstaklega mótið tríðan held ég að færa ennþá meira value úr þessu, sko. Já. Það var 2 bygg og 2 dispel. Finnum við? Hvernig deyr í... Ó, ok. Hvernig deyr alltaf einhver einn í Snorri-Dörgrum í Tormentor? Er þetta ekki tekið fyrir á æfingum, eða? Bara þetta er fyrir hópinn minn, sko. Það skiptir engum máli, sko. Já. Það er hérna increased plate through radius. Mjög hraður rósbónar. Já. Ég veit. Það er svona smókina hjá vinglunum. Ég líst vel á þetta. Hann spónar topp fyrir bótt. Veitu, shakerinn hann var að blinka. Já, ok. Náðu að stunloka hann. Stun. Veist að flassið, gerir ekki mikið. Big Boy klandri. Setur rótina en það er engin daggar út, þannig að þetta er bara að ná dustan. Ó, hann er ekki að hlaupa út. Þannig að þetta er opnum fyrir lífklókur að taka Rose. Hann er að rölda bótt. Já, þetta getur actually verið huge. Já, þetta var smá gríti í blinkan ef Shaker að blinka, það var ekkert að gera, það var bara eitthvað að blinka í annað eitthvað. Já, ég sá þetta ekki. Það er bara verið að hlaupa þessi rúnið eða eitthvað með. Second Warden er með 1440 damage.
Það er rosalega. Það er alveg karriðin, sko. Já, andrúð. Það er með að geta bota vortin. Hvernig heldur það að vera að geta bloodlust á vortin eða eitthvað? Það væri rosalega. Gefa þeim AC buff, Solarcrest, það væri gegn. Við erum alltaf, já, við getum mínus armor á óvinna, það er það einu sem ég er. Chen Penitence, virkar það? Það er eitthvað, Hvað er í gangi? Jóvalda, hvað? Jóvalda mín, veitu, hann er dött. Hann er dörr. Það er á bæsamt, þannig að Erlin get out please, sko. Erlin minn, er það að lífa einhvern veginn? Halló? Þetta er rom, sko. Hann omniði. Ó, ok. Já, Hann er ekki omniðið, vá, bara. En Erlin er svona að fara að deyja það. Júlsson, já, vel gert. Kúkið sjálf og nei, ok, þetta er bara, já, það er rapport. Eða tíma. Ok, ég er báðir buyback, en vissulega svolítið costly. Já, ok. Þeir eru með Aegisin líka. Gerir þetta siege aðeins erfiðara. Dire's middle barracks stand on a knife edge. Þetta er ekki bara þetta raks og sagt þessu við það. Önnur leinir Það er svo ógeðslega góður að púsa, sko. Bara mætir og byrjar að hakka í sig þetta raks. Yes. Drættið kam inn í smá, ég þarf aðeins að skipta hendi sem ég held á mikrofónunum, sko, þetta er álag. Ha? Ég er að tala í upptökutæki, sko. Þú varst komið með splitter en ekki með stand. Já. Þeir sjá, Nei, heyrðu, ok, já. Ward. Og insta D-ward frá Erni, maður, heads up play. Setta sendriðin, sko. Setta wardin. Direktorinn vill horfa á Erni. Auðvitað, hann veit hver er bestur. Dire's top tower is under attack. It fights for its life. Radiant's bottom tower is fading Já, þetta er insane, fast. sko. Ég held þeir vilja jumpa þegar kungan kemur, sko. Gera eitthvað move. Þetta er alveg öfur inn, en Ernir... Shaker þeir skilja bjóða út. líka. Já, ok. Kom svo, Þeir keira sjá það Shaker núna. inn. Let's go. Invisibility. Já, þetta er mjög scary joker, sko. 2,5 eftir að Aegis. Ekki svo. Smoke. Let's go. Mér finnst að Aegis ætti að vera kallaður Ægis á íslensku. Eins og ægir. Já, mega það ekki sens. Til Ægis. Jú, En maður þýða Aegis. Er það ekki eitthvað svona skjöldur eða eitthvað? Ég bara Það veit er ekki. skjöldur, en ég veit ekki hvort það þýðir skjöldur samt. Ég veit ekki hvað Nei, orðið... Já, ég veit ekki hvað það þýðir. Ég kannast ekki við þetta orð. Skjöldur ódöðleikans. Skjaldamerki, kannski? Þetta er eitthvað svona smá þannig. Skjaldamerki ódöðleikans. Ég er bara inn. Wow. BKB. BKB er Já, það. DKB mjög snemma. Bíkjum á Tjótor og tipja, takk. Þetta var gott BKB. Já, það var Hann lærði af Jöldu að BKB early. Já. Hann er líka alveg búinn að vera kott nokkru sinnum, sko. Já, Klaufalega. Ja, klaufalega, bara þú veist. Blink X eitthvað, þegar þeir eru að smóka inn, sko. Við Fjörulalli sjá hann hérna, kannski? Já, Leipi. ok. Það er alltaf góða. það er fengið kall. Þetta er búið. Hann er með... Omni. Nei, litt Omni. Hann er með Aegis, hann er með Aegis. Það er svona eitt BKB. Það var bara lítið omni, samt. Nú nota bátinn líka, þetta er smá forsa. Það er refresher á Jóldu, sant? Já, og Shaker, jökli. shaker, oh my god! Það er hexan. Jökull. Þeir, á bæjar. Þeir að beka byrju. Jú, hann er í Út bæjar. Ok, þurfa að survive í þetta. Það er enginn að taka damage og klóra börgunum, sko, nema að Thunderboltið hann Já, hann er svortinn maður. Joker er fucking að karja þennan leik, sko. Þetta er allt svo hratt að gerast núna. Já. Þetta var insane initiation af það Við hjá bæði, sko. Thunderboltið, sko. Já.
þeir eru ekki alveg að ná svona eitthvað að flunkast í gegnum þetta kombo núna sko. Hvað það? Það er mitt. Glimpskinn. Nice. Ok, það þarf björgum meira. Lótus frá Erni þarna. Ok, Erni björgar. Hann Ekko, ég veit með hann Hann er með Forst, svo ekki. Hann wastaði Ekko en ég ekki nei. Já, með Fox, wow. Áhugað. Veit ekki Ok, hvað það er bara- glippaði Sigurinn en hann Já. Ekko ekki nei. Hildur var Reykjanesbarnið eða eitthvað bara. Nathan Jörgensen á bæ. Dire's top tower is feeling its mortality. Það er bara eins og mistökin, eða þú veist, þessi litlu hluti, þú veist, það skiptir ekki máli og þau er ríst alltaf og koma aftur. Já, Ok, það er þig. Ég er smá Stóri bátur takt hérna. Ég kom sér Stanking er út það. Hann fortata sig inn. Herðu, Jökull! ég er Oj, að og þetta Ekko kemur er út. andað að fangja Ekko. Já, Þetta er leikur. núna lukar hann er þið. með titt á þeim, sko. Já, ég veit alveg þetta. Vá, Vá, maður. ok, fylg comeback á svona dörgarnum, honestly. Já, ég held að Já. Míklubunum var með þetta, en ég vil spila hjá Stóru Dörgurinn. Já. Sannarlega. Já, þessi Jaguar held ég MVP, sko. Spilaði eiginlega bara vel í gegn og dó hvað einu sinni eða eitthvað. Já, MVP Jugger sko, honestly. Sammála því. Getur við ekki fengið viðtal við BT? BT, þú ert að horfa á streamið. Bjarni Tryggvason. Er það ekki? Ég dró hann bara inn. Já, Halló. blessaði Bjarni. Sælir. Takk fyrir síðast. Já, takk sömuleiðis. Þetta var glæsilegur Jugger hjá þér. Já, takk. Hann gekk vel. Það var bara svona fittaði vel inn í það sem við vildum gera. Já. Hérna, hvað sko, mér finnst þess að þessi fyrsti leikurinn sem að bara með þessu liði sem þú spilar eitthvað svona giga hardcarry. Já, Frikki vill bara að ég spili Abaddon og DK sko, þannig að ég var eiginlega þurft að væla þennan út sko. Já, ég meina þetta var mjög solid. Já, þetta gekk mjög vel sko, en þeir náttúrulega gera mjög mikið space með eins og tímfattarnir í lokin voru mjög þægilega fyrir mig sko. Ég þurfti Já. ekki að gera neitt sko. Þannig að, Hvernig, svona, það var svona tímabilanna í miðjunni, eða svona, já, miðjanleikin sem að mýmklúbinu var farin að setja svolítið pressa á okkur. Hvernig hérna Já. komu ykkur svona aftur í grúfið eitthvað neginn. þeir voru bara eitthvað geðið tanki og við náðum ekki að drepa kunguna og vorum í smá svona basli með að þeir náðu bara að halda svona geðið góði formation. En við ákvæðum bara svona að reyna, þú veist, reyna að drepa veifinn og defa turna bara svona þegar við þurftum og svona farma okkur aftur inn í leikinn sko og það bara gekk frekar vel sko. Þeir náðu aldrei einhvern veginn svona að ógna beisun okkar fannst mér. En þú Nei. veist, við vissum samt alveg að við vorum að tapa eftir svona kortið 20. Já, akkurat. En maður þarf líka náttúrulega einhvern veginn að svona vera comfortable að spila þegar maður er að tapa sko og maður er behind. Já, mitt. Við- Þið eru nú búin að svona improva svolítið mikið, eða þú veist, þið hafa nú alltaf verið svona kannski þekktir fyrir að taka þessi comeback svona og vera, þú veist, segir ég að spila from behind sko, en svona, já, maður sé svona alveg talsveit improvement sko hjá okkur kannski bara líka þið eru farin að taka svolítið stjórnina svona early game í sumum leikinum eitthvað núna sko. Já, ég held að við vitum bara meira svona hvað við viljum gera sko. Já, er það málið. Bjartur líka fór dálítið meira að kóla in-game sko, sem er bara að ganga mjög vel fyrir okkur sko. Bjartur er Thunderbandið, er það ekki? Thunderbandið, já, hann er Já. náttúrulega snar bilaður sko, en hérna það er líka mjög vel að við erum allir svona á sömu blaðsvíu dálítið sko og reynum svona að vera, þú veist, agaðir en samt aggressiv. Einmitt. Og við Já. erum alltaf Frikki hjálpar okkur mjög mikið með bæði dröftin og svona gameplanið sko, en við erum svona, þú veist, reynum að finna bara eitthvað balans og það er bara, við erum allavega í einhverju sweet spoti akkurat núna. Já, Hóstið. Já, það eru þín orð sko. Nei, mín voru drullu góður sko, við vissum að leikur 1 var ekki eitthvað representative sko, að þeir voru bara með eitthvað pælingar sem gengi ekki alveg sko, við vissum að þeir myndum bænda miklu betri í game 2 sko. Já,
þeir Þannig að við vorum svona mjög mikið að passa okkur að underestimate það ekki. Já, það gott, það náttúrulega klassískt að eflast svona eftir að vinna fyrsta leik sko Já, við höfum alveg lent í oft sko, við vinnum fyrsta frekar svona þægilega og höldum að við sem einhverju kóngar sko og svo skýtum við upp á taki í game nummer 2 sko, þá eru leikur nummer 3 líka svo erfiður sko, þú erum að missa momentum með einhvern veginn sko. En þetta var alltaf bara mjög flott sko, gekk vel. Já, þetta er flott. Já. Sérstaklega var bara mjög skemmtilegt að spila líka. Já, þetta var mjög skemmtilega leikur að horfa á sko. Leið mér spyrja hérna, hvaða lið er svona núna er að fara byrja að fara inn í playoffs bráðum sko. Hvaða liðum eru þið svona mest stressaði fyrir að mæta í playoffs? Sko ég held að TSR séu alveg besta liðið sko, allavega eins og staðan er núna, þeir eru náttúrulega eitthvað undefeated. Jú. Þú veist, ég held samt að við getum alveg unnið á góðum degi, en hérna, þú veist, hinn eins og Hamsturinn og þeir sko, þeir eru góðir en við náttúrulega töpum fyrir þeim 2-1 í fyrstu umferð sko, mér líður eins og við myndum mögulega alveg vinna á núna. Þannig að ég er ekkert eitthvað mega stressaður sko. Hvað með hérna Brúnaskólan, eru þið búin að spila mútið þeim? Já, við vorum mútið þeim í seinustum umferð sko. Já, þið unnið 2-0 mitt, já. Já, Cromwell og þeir eru reyndar alltaf drull erfiðir sko, þannig að það er alveg svona grönnsmatt sko, við skiptumst alltaf á að slá hvern annan út úr keppnum sko, þannig að Þeir eru líka svona, ég var að tala um þetta áðan, þeir eru svona smá álíka svona varðandi bara general playstyle-in, er það ekki, svona þessi liðin ykkar? Jó, þeir elska Sand King líka sko, það er svona aðalega sem ég veit með þá, en hérna, jó, það er mjög mikið svona bara eitthvað teamfight brawl bara endalaust sko, sem er mjög gaman sko, en líka alveg svona, þú veist, það er alveg stressandi sko, þetta verður stundum eitthvað algjör steik. Já, ég trúi því sko. Ég var mjög til að sjá hérna Óruðunakkana versus Snorri í playoff-brækjunum sko, það var mikið hæp. Já, eru þeir, þeir eru núna eða? Já, þeir eru ennþá að spila líka. Já, það er þetta geggjað sko. Það er bara, maður þarf að taka hann á vottinu einhvern tímann, eins og ég sagði hérna í gær sko, maður tekur þetta á seinna á vottinu. Já, einmitt. Ég bara held að það var enginn sem að náða að kasta þessum sko. Ég kíkti eitthvað aðeins á þetta þegar það var pása með líkarleika sko. Mér sýnir ekki, já, byrju, hvort það er unni fyrstuleika svona og já, þetta er mjög jafnt sýnir mér ekki. Spennandi. Í game 2 þá? Já, 30 mínútur búin að game 2 sko. Ætli ég kasti ekki bara restina af þessum leik. Ég minnst eitthvað synda, enginn sé að sýna þetta sko. Já, epic. Ekki ekki sko. Voruð þið að trækasta eða? Já, eiginlega sko. Veistla sko. Gaman að tjekka á þessu á morgun. Já. Nei, byrju, Óruðunakkan er unni game-on, ekki HS. Ok, þetta er bara eitthvað vill skráði lobbinu þá. Jæja. En heyrðu, Bjarni, til hamingju bara aftur með sigurinn. Og já, gangi vel bara í hérna senasta landinu. Já, thank you. Og bara takk fyrir mótið og allt þetta ekki að gera. Yes. Við erum. Takk fyrir leikinn, bye bye. Erfst, bye bye. Ég ætla líka að fara að ræða við liðið mitt. Já, takk fyrir að streama Bergur. Já, minna hann, ég ætla að horfa hérna restina af þessum leik. Já, nice. Já, við erum með hérna, það er eitthvað að gerast hérna. Það er ekki alveg að... Ok, það er svo að Puppuffet Pudge offlane, Hamsturinn Maiden Mid Týri Appela Vandarlandir, þetta er allt hérna specialties all around sko, ég fíla þetta. Svo Avatar að spila Silentin með bara refresher og Arcane Inputs. Ok, þetta er geggjaður leikur. Holy. Þeir eru basically bara að geta einhverja PL illusions. Ok, flott sko, þetta er mest annoying lið til að spila mútið held ég, by far. Týri, ok, Silence, Puppuffet allar inn, hann er góð að Cromwell. Það gerur þau, annað Silence, hann kemur refresheri. Hamsturinn er að gera eitthvað stöf, Hamsturinn er ógeðslega farmaður. Sigursteinn, híla Puppuffet. Þeir eru að chippa niður middúsuna með manabörnu, hún er að falla. Hún er með Aegis, þeir eru að fara að drepa hann tvisvar. Þetta er törnið sem þeir þurfa greinlega í þessum leik.
lifnar aftur við, hann borðar hana, hann steindur, sko, þeir eru alveg með þessa Medusa í vasanum. Týri Pjell, let's go. Þetta er rosalega, maður. Ok. Þetta lítur út fyrir að mjög næst leikur. Touch hérna með 14 stakka. Ég er að fara í fríkam hérna, sko. Hann er með 30 brain drain, maður. Holy peka. Hann keypti bara fucking take a bow fyrir þessu bildi, sko. Arcane Boots inn í Shard, inn í Refresher Orb. Engin önnur item. Fucking chat the move, sko. Ardar Silencer, ég er fan, sko. Og Túra deyr, já, ég týri bara að fara að klára leikinn núna, það er bara hvað sem það þarf að gera. Bara lappa inn í beysið og drepa alla óvinni. Pappa, þetta er enda topp, bara eitthvað chilling. Rosalegt, sko. Sigursteinn Pagna, mikil fan af honum líka. Það er osturinn döminu herrar. Stundum getur hann verið helviti sterkur. Ok. Gott að skoða það, sko. Basically jafnir þessu tveir karriar. Og svo er það hamsturinn, special agent hérna. Tjóðlega ná hraður. Já, það er bara út svo travels. Já, þetta er rosalegt, maður. 200 attack speed. Kaupa refresher. Based hamsturinn, meitinn. Nefnir ekki hitlið. Ég var að segja að ég er fan af þessu liði í viðtalinu rétt á hann. Ég er náttúrulega elska Cromwell, sko. Hann er einn uppáhalds miðspilarinn minn, sko. En ég er bara heiðalegur. Það er ekki hægt að fá eitthvað glaze on demand, sko. HAS, let's go. Og hvað sem ég vil fá Game 3 hérna í þessa seríu, sko. Ok. Óriður nakanir. Vilja fight. Þeir smóka. Vita er eitthvað í triangle, skanna á líka. Popovich hleypur á þá, óhræddur. Þetta er alveg touch gameplay. Hann er vílar á. Byrja að farma bara. Ok, bankar einhverjum spells. Húkar hann auðvitað, ok, byrja bara að drepa hann. Og hamsturinn kemur og silence. Ok, Cromwell er að rúlla. Hamsturinn kom líka á B. Hann er svona að falla á móti dúsu. Fellur actually. Hamsturinn er svona tekur hérna. Nær í Cromwell. Cromwell er búinn með rollið sitt. Týri lendur, nú er Týri mætið það. Lendur í Svartvíksfarminu en þetta er hvað þetta er langt hlaup, maður. Holy Týri. Er með hérna sentri á þessu kalli eða eitthvað? Nei. Þú defur með afmann sitt. Bæbæk á Cromwell, hann á ekki rólsamt. Hann er bara að fara að hlaupa inn að fæta með spörðunum sínum. Hann er getinn. Það er verið að bæja á öllum hitunum. Nú þurfa þeir bara að skilja Popovich eftir. Hvað? Hann er að hlaupa, hann er að lifesteala rosa mikið. Týri mættur aftur inn. Þeir eru að lemja, þeir þurfa bara að drepa Cromwell, þá er þessi leikur á easy. Nú búti ég einn eftir með Pidini fyrir aftur sig, en það er bara her af kampanlansir sem að Popovich er ennþá lifandi. Dömunir herra, þið drepið ekki þennan mann, ekki þessum leik, ekki þessi seríu. Þeir eru að fara að taka Game 2 hérna, hamsturinn og skepnunar. Meiten, hún er döð allan tíma, þetta er bara Pudgeon og kampanlansir. Það er ríkalegt að tapa á móti þessum osti, sko. Trappar inn. Það er í Túru algjörlega óhrættur on touch. Leikur 3, what a fucking life. Nákvæmlega. Við erum að fara að sjá Popovich Royale hérna, Game 3. Hvað eru þeir að fara að kokka fyrir okkur? Kólið þetta bara aðeins búið. Þetta er ekki sens. Týri er að fara að sannlega fína þetta base. Þetta góður sundaður. Nákvæmlega. Það er double series bara mér, sko. Þetta er hérna 5 leikir í röð.
tree shall Jú, ever fjórum leikjum kannski. Dire's ancient is under attack. Það var nú alla hitleikur. Ja, við erum going strong hérna. Ég hamsturinn skemminar, taka game 2. Það er svo flottur leikur. Samt að, hvort það sé ekki eitthvað annað drátt hérna í gangi. Það er ekki verið að byrja þér, ok. Skoðum aðeins stats hérna. Looka nice. Budget þanga fullt. Náttúrulega low damage number út af Medusu. Já, bara frekar nice. Allir að gera mikið damage. Silencer með 3 items í backpack. Lækkast mængum, já, ég get gert það. Spá, já, ég lækka bara aðeins hérna. Ok, búin að lækka smá. Vonandi drífur það eitthvað. Já, þetta lúkka eins og flottur leikur. Kannski ég hef ekki það mikið að segja. Nema, já, það er alveg til að skoða graffin aðeins, sko. Ok, even basically mid. Þeir eru bara að splitta farmi mid. Það er svona afdreifar líkast að lane örgulega, sko, fyrir bæði þessi lið. Komum vel að ganga á fullu, en hamsturinn er bara að farma á fullu. Virðist vera það sem er að gerast í það. Já, Chromium tapar leik þar sem hann var, sko, 9-1 á 24 mínútum. Það er rosalega erfitt. Já, ég er að fara að kasta næsta, engar áhyggjur. Takk fyrir followið, Mobia. Við erum að fara all the way hérna. Engar áhyggjur. En þeir eru ekki byrjaðir, þannig að ég ætla að setja smá K-pop og waiting screen. Að með býðum sem leik og ná mér í vatn og eitthvað. Þannig að stick around. Leikur 3, hamsturinn skepnunar á móti óriðunhakkunum. Coming right up.
You have 10 seconds left. You have 5 seconds left. Þetta hamsturumskepnunar á móti óriðinhakanum. Game 3 hérna. Sitt hvort liðið búið að taka einn á hinnu. Og við erum komið með cirka bát draftið hérna. En ég svona smá hræddur að hamsturinn og kósi og overcooka hérna með að peka Abba og Omni saman sko. Þetta svolítið svona... Já. Sjáum til, þeir töpuðu vissulega fyrsta leiknum með Omni, en ok. Fá hérna Ursu í smettið sem er góður á móti báðum þessum gæjum á lane held ég. En engin hamstur setja pikku, sýnir mér. Gæti verið að bara í Zakir á mid, eða eitthvað. Veit ekki alveg. Eða hamsturinn Omni? Veit ekki alveg. Er einhver með eitthvað að rýta hvað hamsturinn er að spila hérna? Þannig að Naga, hvers... Já, ok. Já, actually, hann hlýtur að spila einu af þessum hetjum af því að mér líður eins og Abaddon sé ekki Týra hetja. Aðrar Zakir á 100%, ok. Og Sigursteinn er örugglega að spila Pugnu. You have 10 seconds left. Þetta er allt rétt Pubba Fett, sko. Dire team ban. Já, ég veit ekki, kannski spilar hamsturinn Omni mid? Mér finnst þess að það sé líklegasta dæmið hérna, to be honest, sko, og þeir pikki last pick fyrir Týra. Gríski osturinn er að taka Abba. You have 10 seconds left. You have 5 seconds left. CM, já. CM last pick, let's go. Þeir eru allir með silencer á móti CM núna. Það er ekki fun, held ég. Ég er með forriðin hvað okkar besti hamstur allar spila þannig, sko. Þarf eiginlega að taka smá svona, sko. Já, við getum kúkað þetta. Já. CM og Riot. Ég þarf eiginlega að vera... Er þetta að fara að virka? Nei, not really. Þess að reyna að figura hérna stream deck dæmið. Það getur bara verið svona. Direct camera. Ok, less fyrir Cromwell. Góð hetja. Hvað geta þið notað til að fokka less upp? Það er spurningin. You have 10 seconds left. You have 5 seconds left. Hvaða mun hamsturinn spila? Hvað er ég að horfa á? Uppáhalds David Lynch mynd. Eraserhead. Jæja, bíð eftir hamstrapikinu. Þetta er ekki hamstrapikið. Hamsturinn Omni? Hamsturinn Omni. Ok. Sko. Ég veit ekki alveg. Já. Já. Hamsturinn Omni. I believe. Ég meina, getur þessi Luna lifað á móti Axe, Ursu og Lesrak? Kannski með Omni.
Hvað erum við að segja hérna? Yes, Guðni Buff in the chat, sko. Let's go. Við erum að tala þetta Radiant Draft. Mozzarella cheese. Big cheese. Þetta hérna einn góð. Deployið öllum ríkisútgjöldum okkar í að vernda landið okkar frá þessu manni. Það hamsturinn, sko. Bara please, sko. Ok, ég vil að þessi leikur byrji núna, sko. Right now. Ég þrái að sjá hamsturinn á móti Lessagmid, sko. Ég veit ekki hvað ég þor að spila úr þessu ABC soundboardi, sko. Mjög riski, sko. Ok, Aradar, Jakiro, 3 wins in a row. Let's go. Lesrak, Lesma, 16-6. Ok, flott. Hann tapaði sínasta leik sinum, þannig að það eitthvað. Ok, við erum byrjar. We're in it. We're in it, boys. Double smoke. Menn eru graðir hérna í late fightin, sko. Það QT á Ursu, Cromwell, Vöffluvagn, Lessagmid, Túra á Axinum, Offlane, Arneus, Silencer, Fítlíni að spila Snap. Hinn meginn erum við með Sigurstein, Pugnu, allavega annarskiptið, ef ekki þriðja. Hamsturinn mitt Omni. Gangi ykkur vel og skemmtið ykkur. Ok, þeir eru bara mættir. Pappavett fremstur í flokki. Hann með baki gegn vegninum. Aradar lendur í klandri. Pappavett fyrir að lemja. Ok, nú kemur mikið núk saman það. Getur náðu einhverjum killum. Í díló, ná honum. Pappavett. Eftir á hann ótröður. Það var deginn að enn nær. Niður. Þetta 4 kill fyrir 1. Fá firstblóti á dagir en tapa helviti miklu fyrir það. Held að ég ætla að lekka aðeins mér lengur mjögulega. Nei, þetta mæki minn. Desktop audio, svona. Við erum að figure þetta út. Audio út. Ok. 4 kill hérna í byrjun fyrir hamsturinn og skefnunar. Týr komin á lúnuna. Hann Platinum Týr. Spilar bara hitjur sem enginn annar spilar. Leikurinn Harry Voice og ég lækka eins meira. Lækka þetta niður í setja niður í 40, sjáum hvort að einhvern finnst þetta allt soundboardi sem innihildur brím gott, já, sammála því. Ok, hvernig þetta hljóð núna? Of lágt í leiknum eða? Arneus, fæta Sigurstein hérna. Ok. Getur svona að frétta hérna í byrjun sem mér. Millinn náttúrulega aðaldæmi, sko. Hann fer í Healinghammer, ég fíla þetta. Ég fan af þessum faceti. Býtum við. Bot, já, Aradar fellur, ok. Mista þessu. Arnur líka eitthvað low. Allir að farma hérna á topp. Aradar mættur aftur, tekur Twin Terror.
Mitt aðeins vera að pressa hamsturinn en hann er flottur bara. Er með sustain facetinn til að hýla sig upp í laneinu. Amman versus Drakeinn hérna bot. Allir bara að farma það, við séum það. Við erum jöfnvel inn so far. Arneus, getur við klandri. Hann vill dæfa hann. 1 hit í uppbót. Nærunum, killing spree puffed. 3-0-2. Þessi maður er óstöðandi, hann missir undir að heilu creepu en get ég foldað kamera poppa við? Já. Ég get það. Ég er að fara að skipta í direktorinn eftir sko. Það er bound to happen. Fætina, Arneus, low, Sigursteinn er að tanka, getur verið klandri núna. Bara ekkert level í fucking overpower samt. Erfitt fyrir honum. Út er í klandri hérna. Vá, hann er með svona feri og eitthvað en hann er mjög low núna lenni og er erfitt fyrir hann að treyta á móti skildinum. Hann er ekki í damageinu með skildinum. Já, sammála með þetta Aradarnafn sko, honestly. Tolkien has fucking Nick. Ok, hamsturinn og Týri eru efstir í síðinu, þetta er góð byrjun hérna fyrir skepnunar. Pappa veitur ekki að tapa leininu sinu, það er mjög góður vísir fyrir þetta lið. Emotional player sko, spilar betur þegar hann er að fíla sig. Það er Aradar. Já. Hæ? Ok, what? Já, ok, hann er eitthvað að snæpa hann from downtown einhvern veginn. Alltaf lagi, þetta er bara Drakeinn að deyja. Túra er efstur af dæjarkorunum. Gæti verið kannski einhver klandri núna? Nei, hann er góður. Týri er smá að droppa hérna. Hann er ekki með kaka samt í búið, þannig að líta. Buffett. Smá klandri en lifir. Vortin að gera mikinn skaða. Sigursteinn er alveg með þetta lane hérna á lockdown sko. Anna kill fyrir Buffett, 4-0. Captain Buffett. Warren Buffett. Með fæsta last hit en flest kills af öllum korunum í leiknum. Hann vill meira. Þetta er ekki nóg fyrir hann. Hann vill 5. killið. Arneus mættur. Hann er ekki að taka skuldin af þér. Týri fellur hendar. En Buffettin er að óna. Hamsturinn, ekkert mikið að frétta á honum. Verða kannski að hjálpa þessu botlinn, ég veit ekki. Alveg. Já, ég veit ekki, þessi access more problem sko. Sko Sigursteinn, en hann setur sig bara í F-form og fær skjöld og er góður. Komum Facebook-sina á Abaddoninn. Úti ég vil elda en ég meina, þú veist. What's gonna do, sko. Það er ekkert mikið killbóndið sem lág þessar 2 hitur, sko. Því miður. Kæri óðurinn nakkar. Ok, það er Daggaröss á Omniinum hérna. Let's go. Hann tekur rúnið. Klárar ekki að drekka botlinu sinu, það er smá tónulegt. Vill hann ekki bara hlaupa á botlinu eða eitthvað? Hann drepa hann Axe. Það var mjög impact actually. Það var smá telegraph reyndar en... Neða samt, ef hann getur ítt hann út þá
er big value, sko. Aradar. Ó, Túra. Túra getur fallið hérna. Fíllíní, mættur að hjálpa hann. Ok, mikið treytin á bollinu. Hann er samt með Lotus Blóm til að gæða sér á. Ok, nú þarf direktorinn að koma í gans. Halda á þessum fucking zoom í allt kvöld, sko. Ok, horfa á Sigurstein meðan, ok, það er það sem direktorinn vill og þá horfa á Sigurstein. Bara, ég segi amen, sko. Já, Qt er að lasta það. Við getum ekki zoom út, nei. Ok. Það er ótrúlega einhverju vilji að fá zoomið, sko. Ég held að það væri mest hated observer featureinn, sko. Týri er, já, veit ekki hversu mikið hann getur junglað á þessari lúnu, sko. Ég búið að breyta þessar hetju mjög mikið. Já, on jokes. Við þurfum aðra milljón í budget fyrir kraftfjöldina ef ég fyrir að fá zoom out taka, sko. Já, ég bara, þú veist, það er ekki hægt að zooma, sko. Ég er að reyna það. Þetta er kannski einhver setting eða eitthvað, ég manna ekki. Séu þetta í orðar. Það hefur verið eldan. Ok, hann kastar actually spell, þannig að hann fær lengra. Já, mann fellur. Þeir fá actually kill á pögnuna. For once. Buffett er komin level 6, en hinn þau líka. Allir level 6 nema sig þetta, skutin. Vilja að spila búlja núna. Já, Cromwell mættur, gott rotation, poppa alltinu. Hann er ekki að taka neitt damage. Stun, hleypur inn í þá, er ennþá með ógeðslega mikið á stacks af, en það er dæfinna. Sigursteinn bjargar. Gott tvekja manna stöðunni, Aradar. Kemur silence samt. Puppavit fellur, hamsturinn mættur, þeir eru allir silenceðir. Silence er búið núna. Fíllíní mættur, það er alvöru teamfight hérna á topp. Allar heitir að nema botkorinu 2 mættir. Annað rond af draslinu frá Cromwell nær Omniunum. Omniun náði ekki að gera neitt í þessum fight, basically. Sotti forsaði hérna hjá hamstrinum og Go. Hann ætlar að reyna life draina, en ok, Týri mætir nær killa Cromwell sem er actually huge. En þeir töpuðu alveg 3 hitjum eða eitthvað fyrir þetta. Puppavit er komin bot, við leynum úti Axinum sem er aðeins stælar yfir hann heldur en núna. Og Fíllíní fær level 6 þetta á mid. Puppavit copy-pastaði, mætti í chat, líst vel á þetta. Axin nálgast Blade Mill sitt. Það er alveg að fá nettorðið hérna, já, hana. Ok, Týri og Puppavit eru efstir samt. Og Örsan er alveg mjög, hann er alveg 1200 undir Týra. Þannig að góð byrjun hérna fyrir hamstrinu að góða, en þetta getur verið slæmt. Býtu, Sigursteinn er hérna þannig, getur bjargað. Báður supportanir mætti topp. Komið eitthvað svona trial-in situation hana. Já, gæti verið hættulegt fyrir Týra að farma hérna. Það er ömmukossar og eitthvað í boði. Túra er bara eitthvað að farma með kólunni sinu. Puppavit er svona freka sama. Getur poppa öllu sitt bara til að heala ef hann vill, en já, veit ekki með það. Svo er Axin með eitthvað svona option að choppa, en veit ekki, það er smá funky maths á því. Það er ekki að vera mjög nákvæm, en það er náttúrulega nákvæmur.
middle tower is under attack. It will fall like a ripe apple. Þetta bara að farma, varkárir hérna. Vil ekki fara sér að voða í þessum geti sætir game 3 hérna. Mun hindja mikið á þessum dagger hjá Axe, hvað hann getur gert með því og svo náttúrulega já, basically bræðirnir Túra og Cromwell, þeir eru að fara til sæta á því örlöglið síns svo venjulega kannski. Cromwell mætti með dagger, þannig að hann er alveg til í að spila eitthvað með supportunum sínum. Þeir eru allir inn í kringum top. Sigursteinn er mögulega að tanka þetta gang. Já, hann tankar þetta. Reynir eitthvað að læftrina en að bara ekki sens. En fínt að hann degi í staðin fyrir Týra. Ég held að Týri sé alveg góður. Þetta er góðið á bot. Túra er með Blade Mail. Það getur verið erfitt góð en það var allt inn í sem bara. Hér kemur Les. Hann er að fara að sólokilla Aradar. Já, ekkert mál. Cromwell er að tempo-kontróla þessum early game alveg bara upp á 10. Mjög góð rotations hjá Lesinum. Setja mikla pressu hérna á Radiant. Og við hefum svolítið eftir að sjá hvað þessi Omni getur gert. Hann er kominn á daggerinn sinn. En er ekki alveg búinn að finna neitt impact ennþá. Ég er svona saman network á Cromwell en bara ekki búinn að ná í mörgum gangs. Það er verið að pressa hana mid-turn. Kútið að farma, já, þetta er flott. Flottu bangsi. Túra mætt með Blade Mail sitt, er á leiðinni í dagger næst. Info að hann bara á góðum tíma, syns mér. Reyna að fá bara alltinu, það er endur ekkert allt í. Hann getur ekki choppað hann hérna ef hann vissi, já. Oh my god. Fellur samt, vá, fyndið. Það var svona missa þessu attacki eða eitthvað. Já, hann er örugglega komið með evasioni, hann hefði fengið choppið en hefði náð þessu attacki. Þarf bara að vera með senasta helparinn. Það er náðu svolítið leitt chop. Midturinn fellur, ég veit ekki alveg hvað hamsturinn er að gera. Hann fór bort eitthvað að reyna að joina eitthvað rotation en missir turnin sinn sem er svona smá messy. En Týri gæti orðið svolítið super charged í þessum leik sko. Hann er að fara að vera með Omni og Abaddon að buffa sig. Ætti hann að geta verið svolítið mikil bara að byrja að góða hérna á Týra, hann er steindur, kemur silence, mjög nice play. Hemsturinn er mættur, hann er kannski að píka upp eitthvað að killa á Cromwell mjög ná. Nei, það þarf ekki inn. Silencen sér við honum. Hemsturinn hefur ekki náð að gera eitt rotation í þessum leik. Það er smá sad. Við erum að tala um að Axe verður komið dagger blink áður en hann er búinn að ná að gera eitt play með sínu dagger. Og hann rössaði hann og mid. Ornus byrja að safna IQ stigum á önnum sínum. Komin battle fyrir hérna QT. Allt samkvæmt formúlunni. Tök álít fyrir óriðin hökkunum. Og nú ætla Cromwell í annar rotation. Þeir þurfa eitthvað að reyna að sjá við þessum Cromwell göngum ef þeir ætla, þú veist, ekki vera rúllaðir yfir hérna í midgameinu og missa allir törnina sína. Pappa veit að reyna 1. Hann er með öll í sitt. Þeir geta törnað mjög vel ef þeir típja nú snemma, en það er enginn að típja. Þeir eru bara spekjulega buffet eftir eins og er. Býtur nú við samt. Sigursteinn mættur. Þeir hlupu bara til hans. Sita niður á wardin, ok, þetta er eitthvað. Pappa höll liður, það er bara að braka öll einu sinu. Þetta er ágætt. Ágætt stöf, ágætt stöf.
hamsturinn að fara í Lotus Orb. Interesting. Taka sér silence, I guess. Og þannig vil ekki bara fara í Júls, af því það lukkur eins og mjög gott hérna. Stoppa Axin, stoppa Ursuna. Go á Puppet, hann á ekki allt í. Hann að farma allt of far up. Þeir eru allir að deyja samt af Jakiro-spilunum, en það engin annar en að. Svolítið messy play hjá hamsturnum og skjárnunum. Þeir áttu mjög góða byrjun, en eru ekki búin að vera jafn crisp og óriðanhakkanir. Senstu mínútunar. Típjar út á... Oh my god. Hann fucking poppar af þessu ömmu, sko. Fít líni komin á risaeðluna. Komið Kaja á Les og Dagger Blade Melod. Sekiro eru basically komin allt sem við þurfa á óriðanhökkunum. Ursa fær blinkbráðum og það eru bara tilbúin að kera basically endalaust. Þurfa aðeins að fara að sína hvað alltaf voru að pikka hann Omni fyrir. Go á túru, missar dótinu sem samt á heal, en þetta er bara allt mikið damage. Hann meltar gjörsamlega af Les-spellinum. Smá jæks. Fá alveg global fyrir þetta, en já. Það mjög erfitt að vera að spila þessar reactive hetjur á móti global, sko. Þú veist, þeir eru aldrei að fara að ná að seifa, nota þess að save-spela á móti jumpinu ef að silencein global er vel. Gætu verið svolítið svona, getur verið þessi smá oddpickaðir í þessum leik, sko, að pikka allt þetta bugnu Abba Omnidot á móti þessu, sko. Hamsturinn að fara í, hann að setja Lotus, eða að fara secondary með Lotus. Þannig að hann mun alveg geta fengið það og svara global silenceinu svo sem, sko. En já, þetta nú góð hérna. 2 skjöldar, en það er svolítið lítið kapt, sko. Ok, já, náðum. Það gengur, rétt svo. Axin að forma mjög aggressively og er punished. Af healerunum tveimur. Luna að forma mjög aggressively. Alls að finnur hann, ég veit ekki, hann ætti bara að tífja út, en það eru fleiri heitir hérna. Týri er steindur, sko. Finnan basically á leiðinni í Tormentorinn. Þeir voru að taka hann eftir 15 sekundur, býst ég við. Vilja kannski, já, pick up þennan tier 1 fyrst. Þetta er ekki advisable fight, held ég, sko. Puppet var alltaf mjög early, er stunnaður. Ég reyna að halda þessum törn. Aratar er að pusha middið. Þurfa, já. Þurfa nú að ákvæða sig hvort þeir... Já, ok, þeir eru alltaf bara í Tormentorinn. Tekka hann upp mjög öðrulega. Arnius fær shardinn sem er nice. Þeir eru óna og hann er að fara að fá fullt af innstíl. Þetta auka 2 int. Það gjör hann vel. Ég veit ekki alveg hvernig timingi hjá hamstrinum og hvað er, sko. Ég finnst þetta ekki alveg skýrt og svona með henni meitin, sko. Það er að fara að vera BKB og Örni á Axinum. Mögulega á þess... Já, hann er verið í bassir, ok. Já, þetta er alveg scary, sko. Ég veit ekki alveg... Veit ekki með það, sko. Arnius sá bildi hjá Aratar í senasta leik og fannst það svo awesome að hann ætlaði að kópja það. Ekki sant. Hann er með þessu mörg item til að gera það rétt, sko, en allt í lagi. Hamsturinn, ok, hann skipti mér, sko, hann ætlaði að raupa í við. Mér finnst það mega meira sens sem eitthvað svona core dæmi, sko.
Ég meina, hann ætti svona að vera að hugsa þetta sem bara hann sé að fara að hoppa inn, tanka spells, heala, vera svona svolítið frontliner. En það er rosa erfitt á móti þessu less-dóti, sko, ef að það er ekki units hjá honum. Smókina hjá óriðunökkunum. Þeir eru að leita að lúnunni. Þeir eru að fara að finna hana. Þetta er mjög röf. Hún poppar allt í. Gerir smá damage actually. Gæti mögulega að punisha þessu en Katsi er ekki alveg hana. Þetta er bara að poppa við þetta lappið með radiance. Poppar allt eins og hann er choppaður. Þetta er svo leiðilegt. Axin on point sko með allt sitt. Jæks. Missa 2 mest farmögustu gaurunum sína. Vakna barn, já. Eitthvað aðeins svo spennandi þannig gangi hjá Skossa. Þetta er ekki í lagi að segja þetta. Halló. Illegal chat, sko. Oh my god, sko. Bændaði zoom-out. Þið eru svo krefjandi í fucking chat, sko. Holy shit. Ef þetta er takkið sem ég þarf að setja, sko, þá veit ég ekki með það, sko. Disable camera zoom er ekki unbind zoom out. Enable screen shake. Hvar er zoom out? Ég er ekki með þetta on. Þetta er bara ekki bænda, sko. Ég setja þetta á Wow. Jæja, chat. Eru þið sáttir núna? Við sjáum allt mjög vel núna, sko. Glæsli pása. Það var það can't have it both ways, chat, sko. Við erum locked inn hérna í teleskopin, sko. Það er James Webcast núna. Jæja, er það TikTok time með það? Hvað er að gera svo TikTok? Ok, kaffi, TikTok. Mokkapot. Damn, looking nice. Radiant's top tower is under attack. Alvörun sportspar. Hvað er ég að horfa á? Ok, er þetta að byrja? Ok, það er smoke. Við sjáum allt mjög vel hérna. Sigursteinn, held ég. Það er eitthvað að gerast. Ég sé ekki alveg hvað spells hefur að kasta. Er ná vortinum. Ok, læsir döður einu sinni. Hamstur inn. Found it. Bá brotturinu. Er að melta. Er döður.
Ok, Ursa að falla, Sigursteinn bæbakar. Leskor inn aftur. Ursa að tanka, nei, Rúnar að tanka, bæbak á hamstrinum. Hann vill bjarga, hann vill drepa hetjur, en nær ekki að bjarga Lúnni. Vá, þessir óriðunakar eru að fucking smyrja þessum teamfight. Holy macaroni, sko. Má sjá, Sigursteinn. Hamsturinn, hvað getur hamsturinn gert? Ok, þeir fengu ekkert í þessum fight. Æjæj, ok. Það er looking smá grimm fyrir hamsturinn og skepnuna, sko. Engar ágjörður komin aftur í James Webb. Sjá, þessi fallegu tría hérna. Allt umhverfið. Með fallegu weather effects. Ná, Omni buybacks, það er rétt. Ok, hamsturinn er mjög lítill í þessum leik, sko. Það er mjög langt í burtu úr honum. Axe er að fara að choppa þessa Sigursteinn, sko. Já, amman dó allavega þetta er. En ekki margir aðra held ég. Ó, ég hef þetta breyðum terrain með við vorum í pásunum her, það er eitthvað. Allir að fara maður. Hvað er Lúnar með? Item check hana. Hún er ekki með mikið. Sigursteinn er með plate mail. Jules, Takiro. Það styttist bara einan fucking refresher, sko. Þá er þetta Jules að geta að fara að bjarga ykkur, sko. The double whammy, sko. Og hamsturinn er jafnfarmaður og amman, basically. Smá jæks. Ok, en sjáum hvað gerist. Það er ennþá von. Ég bara veit ekki alveg fyrir hvað ég er að von, eða þess að við hvað vonin er bundinn á þessu reyndingarliði. Það er bara hvað Týri að vonum ég næna með heals, I guess, en það er samt silencer á mótið þeim. Það er alveg smá flókið gameplan til að executa, sko. Ok, við sjáum mjög margar hetjur á skjánum og það eru allar mjög litlar. Ursa, leipur upp, hæðina. Hann er brjálæður, hann hoppar inn, hann ætlar að drepa. Það getur engin bjargað honum þó að það séu svona 20 heal í liðinu. Þeir vilja líka aðeins fæta hann. Instant poppar ulti. Ok, ulti á Lúnu. Ursa er að lemja hann samt. Næra íða hann burtu, ok. Ursa deyr. Ok, þetta er eitthvað. Heal frá Týra, nei frá Sigursteini. Ulti, ok. Pöppu þetta clean upinn á hliðinni. Ná að drepa Axe, mjög gott. Amma eftir. Pöppu fett er að karja liðið sitt. Pöppu fett dílar við alla á meðan þeir dílar við Les. Það er gott plan. Amman reyna að típja. Ó, Týri, Clutch, Lucent Beam. Og já, horfa á ekki neitt. Takk, direktor. Vá, ok. Það er comeback. Comeback hjá okkar mönnum. Þetta er rosalegt. Dömum mínir og herrar. Kæru landsmenn. Við erum með leik hérna. 10k undir samt, en þið viti hvenær Pöppuhött er bestur. Þegar heimurinn er á mótunum. Silence refreshið, það er að koma. Deployið öllum ríkisútgjöldum okkar í að vernda landið okkar frá þessu manni.
Ekki með eitthvað meira hérna. Úff, svo mikið. Cromwell og Skossi. Nei, Cromwell og Túra, meina ég. Cromwell og Skossi. Hvað var ég að fucking horfa á? Ok, Papa Fett, sponsored by Nike. Ok, boys. Tier 1 turnin er að fara að falla. Radiant's top tower has shattered. Bér kveða bakinu og bróður í nótt, sko. Þeir eru að vera sneaky. Papa Fett nálgast. Þeir fengið smá... Þeir eru smá... Sigursteinn kam, sko. Radiant's bottom tower is under attack. Sigursteinn point of view. Hvað er Sigursteinn að hugsa um? Ó nei, Björga. Hvað er healið? Það er þreyttir, sko. Oh my god. Oh my god, Sigursteinn. Sigursteinn minn, sko. Dire's bottom tower is under attack. Ó nei, Papa Fett. Ó já, Papa Fett. Ó já. Aradar. Ó nei. Ó nei, Papa Fett. Ó já, dýri. Let's go. Let's go. Ok. Þessi tím verður búinn. Direkt kamera. Lekkirnir. Er það liðið hans eða? Ég held að Papa Fett sé smá svona veitna, sko. Það þarf að hækka í samböndinu, sko, eitthvað er. Dire's top tower is under attack. Radiant's bottom tower Okay, is now we're under talking. attack. There is little it can do. Það veit ég, Discord hvarf. Erum aðeins, testum þetta aðeins með chatinu með það. Ok, það er ekkert að gera þessum leik, actually. Það er gott. Ég held að það sé gott fyrir Radiant.
Ok, Rose eitthvað. Eitthvað gerast þarna. Dire's top tower is under attack. Ó, Puppet inn. Ok, nú dodge alltið. Ok, þetta eitthvað að gerast þarna. Það fullt af spellum að gangi. Týri fórsum sig út. Ok, þeir eru að dreipa les. Týri lifir, Týri BKB. Ok, Ursa, 1v1. 1v1 me, bro. Hamsterinn hjálpar. Aegis down. Ok, Axe dauður. Týri, going strong. Hamsterinn og Týri versus Ursa, brjálaður. Pabbi höfð mættur, þeir geta, power, nei, aftur les. Ó, nei, holy. Pabbi höfð hleypur. Týri, oh my god, hann nær einu killi. Bæbaka ég kom vel að, what the fuck. Ói. Man, I'm gonna break my monitor, I swear. Fucking bæbak á fullt á gæjum. Kannski var þetta gamalt, ég veit það ekki sko. Less bæbak, ok. Blink út, halló? Blink inn, wow. Hann með 21 fucking Fury Swipe stacks, bro. Ó nei. Já, ok, Puppet. Új, holy fucking. Easy peasy, lemon squeezy. Wow. Þetta rosalegt. Middle tower is losing its foundation. Þeir eru einhvern veginn að halda sig í þessum leik, sko. Þetta ándjóks rosalegt. Let's go. Holy Puppet, sko. Ef að Puppet vinnur þennan leik, sko, ég veit ekki hvað, sko. Ég er að fara að missa það. Oh my god. Sigursteinn, sko. Þurfti að drepa Sigursteinn. Ok. Já. Sigursteinn að ná að catcha upp. Bottom tower is under attack. Nei, Sigursteinn. Týri, menna ég. Sigursteinn ekki að ná að catcha upp. Týri að ná að catcha upp. Radiant's bottom tower is under attack. There is little it can do. Og Buffettinn, hann líka up there, sko. Hamsturinn svolítið að geta skít þannan, en alltaf lagi. Hann Omni Knight, hann með góða spila. Omni Knight Luna, það alveg late game sull, sko. Ég trú ekki að Puppet var með 21 stakk af Fury Swipe á þessu, sko. Hann var með 800 damage í hverju hitti og svona. Jump. Ok, allir fara maður, það flott. Amman fyrir ofan Omni, sko. Það sets. Þetta svona leikur sem þú vildir að það hefði bara keypt fucking Midas á Omni, sko. Fuck everything. Ég Týri með MKB. Nei, hann með það, ok. Ó nei, hann fucking dead. Ó. Disengage. Höfum mætast núna, já, samanlega. Besti tíminn til að kaupa Midas var fyrir 11 mínútum. Næst besti tíminn núna.
fortified. The stream tells of tactics. Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen. Ó nei, þeir eru að koma. Ring the bell, sko. Flóið öllum ríkisútgjöldum okkar í að vernda landið okkar frá þessu manni. Radiant's bottom tower is fading fast. The Radiant have called upon their defenses. Þetta er bara sandbortkasti núna, sko. Okay. Sigursteinn going in. Verja. Kasta allir spilunum. Pappafett. Pappafett, já. Pappafett, nei. Ok. Eitthvað stöff að gera hérna. Ok, Týri, holy fuck. Hún er að drepa alla. Okay. Okay, we back, boys. Holy comeback, maður. Holy fucking cock! Woo! Það gleymdi þess að Týri farma, sko. Dire's middle tower is under attack. No gale can stop the flames. Dire's structures are fortified. The trees whisper of a strategy. Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower has fallen. Dire's bottom tower. Skibidi skina. Radiant's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen. Stand will be a ruin long studied. Radiant's top tower is under attack. Terrain. Pull up. Pull up. Okay. Andalúna, sko, never forget. Kanda með crit, sko, holy shit. Að moonbeama bara jörðina og fá triple kill, sko. Dire's top tower is feeling its mortality. Dire's top tower is under attack. Ok, já, það er ekki mikið að gerast. Ok, það er smoke play. Það leiðast. Reyna að finna óvinna. Ok, hamsterinn. Holy hamsterinn. Ok. Pappafett. Pappafett, ég er að gera eitthvað. Hún er að gera stuff. Silence. Ok. 1v5. Hann er literally 1v5. Hann jumpar út. Svona fucking tanki. Týri bjarga. Holy. Ó nei. Týri. Ó guð. Sekiro, jökk.
Sigursteinn, nei. Ekki fucking Sigursteinn, maður. Oh my god. Sigursteinn. Ok, hann dó. Radiant's middle tower is losing its foundation. Radiant's middle tower has fallen. Það var svolítið mikið force. Svolítið force að dæmi, sko. Getur hann bara tekið 2 rugs. T2 uppi á topp, þannig að Luna top net worth. Ripir Luna. Dire's top tower is under attack. It fights for its life. Its middle tower is under attack. Já, liðið mitt var ekki með mér, sko. Það það sem Peppa veitir að segja núna. Radiant's middle barracks are under attack. Radiant's middle barracks have fallen. Ok. Þetta getum aðeins spúlað inn, sko, slightly. Slight zoom in, sko. Ok. Buffett inn. Smókaður. Abbottonin var í einhverju RPG mót þarna, sko. Ég get valið að köpa hérna sjart, eða? Það bætið það. Ok, holy fucking... Ok, svo þetta eitthvað mjög skoft samt. Aegis? Aegis? Halló? Getur eitthvað tekið Aegisinn, please? Ok. Týri. Fá heal. Komvel dreipur... Nei, fucking... Dog. Check heroinn. Buffett, Aegis, ok, þetta lukkar ágætlega. Hamsturinn bæ. Ég vil ekki sjá hamsturinn, maður, come on, show me the fight. Arneus í klandri. Á sér ekki undankomu, hann fellur. Buffettinn. Ánan dagger, hamsturinn pickar upp pílinni. Ok, það er comeback. Það er comeback, boys. Fucking comeback. It's a... Don't call it a comeback. Klukkan er margt. Ok. Vildi að ég væri með fucking Moisla samborðið, sko. Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower has fallen. Ok, taka beysið. Bæ, mörg bæ, Dúra, jumpar inn, bæ, Ales. Nice, save, samt. Ég er að deyja hana semi. Gut, ég er ekki að gera neitt damage samt, hann er að fara út, ok. Ok. Byrju, fucking Buffett fyrir inn, maður, holy. Það er ekkert bæja sem gæja. Bjarga Buffettinu. Oh my god. The throws are real. The throws. The fucking throws. Bye. Oh my god, bro. Hamsturinn bæja, hann verður að komast út, sko. Hlauftu hamstur. Síðustu deyr. Sheesh. Þetta er rosalegu leikur, sko. On fucking jokes. Ég var alltaf með mýma með, sko. Svo þetta bara upp á nættum mitt. Ok. Þeir eru að fara... Þeir eru á bæbaki hérna, sko. 2 gæjar frá órunagunum. Gæti verið hættulegt.
Wow. Sá fucking meltaði, ok? Bye, double bye. Ok, let's go. Allt í, þetta er því lillegt, allt í. Fuck, ok, ég verða að fucking leggja þetta soundboard frá mér, sko. Put the soundboard away. Ég vona að Yngvi sé ekki að horfa á þetta kast, sko. Hann er brjálaður. 23k uppi fyrir óruðu nakana. Komið 25 talandi á honum, já. Þetta eru S, 25 talandi held ég. Hvað er þetta alveg annarlega 18, já, flott. Damage spell, wow, holy damage. Er þeir líka með þetta? 54. Ok. Gæðin með 2 búta. Flott. Mikið attack speed. Confirmed. Buyback status. Endum því upp. Ursa, Axe og Sigursteinn. Allir aðrir, cooldown. Þetta er rosalegt kærulandsmenn. Rosalegu leikur. Hamsturinn veit betur. Já, ég trúi því. Ég þarf koffín í æð sko til að klára hann leik. Holy shit. Smoke. Þetta getur game deciding. Dagger, Týri, sleppur. Þessi les er killable sko. Pöppaveit fyrir fucking inn maður. Hamsturinn góðar. Pappa bygg á bíðinu. Týri, þeir verða að bjarga Týra. Þeir verða að fucking bjarga Týra. Ó nei, Týri bró. Oh my god. Já, hann getur verið þarna. Les upp í loftið, ok. Hann er með Satanic. Risa fucking stun, ok. Oh my god, samt allir í liðinu stóu, en Les stó líka. Sigursteinn og Týri, hvað getið þið gert saman? Mínu venner sko, holy. Hamsturinn dead, no buyback. Pepperfit dead, no buyback. Yikes, yikes, yikes maður, ok. Fjórir á móti 2. Hversu sterk er þessi Luna? Getur hún 2v4-að? Hann jumpar inn á þessu. Heal, Sigursteinn. Sett hann inn í gjöðunum disarm. Nei, I'm dead. Oh my god. Not like this. Not like this, maður. Sigursteinn. Oh my god. Þeir callu þetta. Þeir fucking callu þetta, maður. Hver. I can't, sko. Þetta er sad day fyrir Pöppaveit fans. Þeir eru neitt PL vanleik 2 en það var vitlaust skráð in-game. Það var actually Óriðunhakka sem unnu game 1 þannig að þeir taka það 2-1 því miður fyrir Pöppaveit fans. Ég er definitely unbiased. Já, skemmtilegur. Gekk ekki alveg upp. Smá carry, smá throws. Allt í boði í þessum leik, sko. Sko damage-númerinn.
Þá búið tankaði ég næst í 200.000 damage í þessum leik. En það var allt fyrir ekki.